Nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa kana, matukũ nĩ 21 mwei wa 7 mwaka wa 2022. Kĩlungu kĩsevenĩ nĩ Ũsakũani 2022. O tondũ nakwathĩte twatiana ya mũthya ĩkũmbĩnĩ ya siasa, nakwatha kana maũndũ angĩ ma ũteti tũkethĩana vaa wa kana, tũkomanĩa vaa na atongoi kĩvathũkany'o, twĩmanya maũndũ ma ũteti ũndũ maendee. Na ĩndĩ ngũlilikany'e kana vatielye mĩthenya 18 yoka tũthi ĩlevenĩ. Mĩthenya 18, ĩsu nĩ syumwa 2 na mĩthenya ĩana ũndũ ũna, syumwa 2 na mĩthenya 4, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwathi ĩlevenĩ, tũkanyuve atongoi maitũ kuma MCA nginya kĩvĩla kya president. Na yu ũmũnthĩ vaa kĩlungunĩ twĩneenea maũndũ ala methĩiwe maikĩtĩka kyumwanĩ kĩĩ, na kĩnene kĩla kĩthĩiwe kyakĩtĩka na kyakiita ngoo sya ene nthĩ aingĩ vaa Kenya nĩ maũndũ aa ma mũtu. Ngalama ya mĩkalĩle nĩyambatĩte mũno. Ene nthĩ nĩmaendee na ũteta kwĩ ĩyo President Uhuru Kenyatta avikĩa na kwĩyumĩlya kavinda kala ũkũneenaa na nthĩ, na avikĩa na kũtangaasa kana yu nĩ kana mũtu wa kilo 2 wa mbemba wĩthoow'a kwa silingi 100. Na ve kĩndũ wĩthĩiwe aneenea na ngwenda ũmũnthĩ tũkĩneenee vaa na atongoi ala nĩ namo ĩũlũ wa kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle kana kwambata kwa thooa wa syĩndũ na ũteti, nũndũ anengane ngelekany'o twangĩe kĩla ũsakũaninĩ. Ngalama ya mĩkalĩle ĩthaa yambata mũno. Kwoou naku mũsyaĩĩsya ũmũnthĩ nĩ ũkũlya, wateta ũsisya ta wĩ mwene nthĩ, ta wĩ mũkũni wa kula, na ta wĩ mũatĩĩi wa ũteti vaa Kenya, na ĩlembeta yitũ ya Ũkamba, wona nĩ kyaũ kĩtumaw'a ngalama ya mĩkalĩle yĩthi ĩũlũ kavinda kala twelekele ũsakũaninĩ mũnene? Nũndũ mũtu, ona nĩthĩwe ndisisya kũndũ kũmwe, bado wĩnesa ũtheea silingi isu 100, kũngĩ ũtewa o 210, o ũndũ ũnatewa 200 ya mbaũ, ĩlingana wĩ ndukanĩ yĩva, mũtu wĩnesa ũtheea vyũ. Kwoou kwa ndavye we ta wĩ mwene nthĩ, wona nĩ kyaũ kĩtumaw'a ngalama ya mĩkalĩle ĩthi ĩũlũ mũno, syĩndũ iyambata, thooa wa mauta ũyambata, syĩndũ mbingĩ ũkĩsa ĩthĩa maisha nĩmambata mũno. Tũma ũtũmani waku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na ĩndĩ ambĩa na Ndeto TV na nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official. Twĩ live nthĩnĩ wa YouTube, Mũtongoi TV Stock FM Official, na nthĩnĩ wa Facebook, Mũtongoi TV. Twĩ live nthĩnĩ wa Facebook, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Na ĩndĩ ũmũnthĩ, andũ ma simũ nũndekea. Twĩtha twĩosa simũ ũmũnthĩ, ĩndĩ maũtũmani nĩngũmasoma maingĩ mũno, ĩndĩ no matũma na nĩngwĩtha ndimasisya. Yu nĩnavingũa kĩlungu tũlike vo, nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Na ũmũnthĩ, o tondũ ũkwona mbee waku, nĩ na aeni, maĩle kwĩtha me aeni atatũ. Ũsu ũngĩ ambĩa e nzĩanĩ nĩ MCA wa ward ya Makima kũya Mwea, Bwana Philip Nzangi, ambĩa kana e o nzĩanĩ okĩte, ĩndĩ vaa nĩ na elĩ ala mavikie na nĩtũkwambĩa namo. Na ĩndĩ nĩenda kwosa mwanya ũsu nĩmũthokye nthĩnĩ wa Mũtongoi TV, kĩlungu kya Ũsakũani 2022 kĩoonĩ kya ũmũnthĩ na kya mbee kũmũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũka. Nĩnĩsĩ nĩ ĩvinda ya campaign, nĩmwĩthĩĩtwe mũikũna campaign, mĩthenya yenyu ĩthĩĩtwe yĩ busy, ĩla ĩwa tight schedule. Ĩndĩ nũndũ wa kũvatha mwanya na kũka nĩ kĩndũ kya vata mũno. Kwoou, ndeke twambĩe o vaa vakuvĩ, ũkethya mũsyaĩĩsya, mũtavye masyĩtwa nĩ kenda twambĩe. Mũsyaĩĩsya, ndiũkethya ngethi sya kĩwĩoo, nĩkwatĩtye kana wĩ mũseo. Kwa masyĩtwa nĩtawa Bernard Mũteti Mũng'ata. Nyie nĩ wakili. Wakili wa vaa Masakũ, maovisi makwa me vaa Masakũ, Makueni, Nairobi. Na nĩnĩthĩĩtwe ndi practice sheria vaa Masakũ na nthĩ ĩno kwa myaka 30 yu, ndambatĩte kuma mwaka wa 91. Ĩ na ĩndĩ, nĩnasaviwe yu kwa mĩtũkĩ mwaka wa 2018. Mpaka last year nasava chairman wa vengo ĩtawa ICBC. Na nĩw'a mũyo nũndũ wa mũjadala wa ũmũnthĩ. Ti ngalama ya maisha na nĩkĩ maisha maendee na kũthũkw'a nĩ economy yitũ. Ye, nĩthĩĩtwe nĩ speaker wa mbee ĩvinda ya ĩleveta ya 2013, 2017. Tĩalany'a ũgatuzi kũũ kwitũ Masakũ. Ĩĩ. Nĩ mũvea mũno Mheshimiwa. Ũsu nĩ Bernard Mũng'ata, aingĩ nĩmũmwĩsĩ nũndũ nĩwe waĩ speaker wa mbee wa mbunge ya kaunti ya Masakũ. Ũgatuzi wooka oou, silikalĩ sya mĩtiũko syatiũka. Na yu ena mea ma kwĩtya kĩvĩla kya ũseneta vaa kauntinĩ ya Masakũ na kyama kya Maendeleo Chap Chap. Na ĩndĩ, Mheshimiwa, karibu ĩngĩ nthĩnĩ wa Mũtongoi TV ĩvinda yasa. Asante. Asante. Nĩnamũkethya Akamba maitũ, Ũkamba w'onthe, lakini mũno mũno ala ma Yatta, nĩnamũkethya ngethi sya mũuo. Kwa masyĩtwa, nĩtawa Anastasia Mũthĩni wa Mũendo. Ya siasa mambĩtaa Kamtoto. Numĩte Ũkamba wa Masaku vandũ vetawa Ĩkombe, na ndĩtye kĩvĩla kya MP Yatta. Na nĩ mwĩĩtu Mũkĩtondo, mũvwa kwa Mũtei, nzũkũlũ kwa Kanga, na ĩla ĩngĩ natwie. Na ĩndĩ nĩneew'a mũyo, Erastus, nũndũ wa kũtwalĩka vaa ũmũnthĩ, ona kwĩtha twĩ on a busy schedule. Twauma ground tũkĩte mbio, tũke vaa tũke kũea ngewa na Yes. Twĩneenany'a na andũ maitũ ala twĩ namo vaa ground, kana ala tũtarajia kũmatongoesya kuma matukũ 10. Ĩĩ. Yeah. Na ĩndĩ atongoi mekaa ata enyu? Tũtanamba kwambĩĩa, ve mwana wambĩie ve kĩndũ kĩtawa mũtongoi na mũtongoi. Mũtongoi nĩ ũla ũvathaa mwanya tenyu ũndũ mweka. Ona kũtw'ĩka mwatinda campaign, nĩsĩ ona ingĩ menyu mwĩnesa ya sapa. Na ĩndĩ ũyũka ĩmwe kwa ĩmwe studio nĩ kenda ũneene na mwene nthĩ. Nĩwĩsĩ mwene nthĩ nĩasya twĩthaa vaa nũndũ wa mwene nthĩ, nũndũ mwene nthĩ keka tiwe, ona itũ vaa ndiĩthĩwa vo. Ndwĩtye kĩvĩla, naku ndwĩtye kĩvĩla, na ũla ũngĩ. Kwoou nĩ kĩndũ kya vata mũno mwĩ atongoi, na nũndũ vaa nĩ mũtongoi, karibu mũno. Mheshimiwa Mung'ata, o tondũ wew'a ndiasya nĩ kana ngalama ya mĩkalĩle nĩvikie vandũ wesa ĩthĩa ene nthĩ nĩmaendee na ũvinyĩĩka mũno na maendee na ũteta. Na yu President kwĩyo nĩwatĩ nĩwĩthukĩĩsye ũneeni wake. Onake nũkũseng'a ĩ connection ya siasa na ngalama ya mĩkalĩle kwambata. Mung'ata, wateta ũsia tũyambĩĩe o vau, ngalama ya mĩkalĩle, wona nĩ kĩtumi kyaũ ĩtumaw'a yambata mũthemba ũsu kavinda kala twelekele ũsakũaninĩ mũnene? Ĩĩ, ĩkũlyo ĩseo ya mwene nthĩ nĩ kana tĩsũanĩe o nĩkĩ. Tasisya kula ila ingĩ ikũnwa season ĩĩ ĩngĩ ya 2017, no twonie interventions sya mũthemba ũsu sya kĩsilikalĩ. Na silikalĩ saa ingĩ nĩyĩkaa maũndũ aya nĩ kana labda ĩvutie siasa upande wa mwene nthĩ. Lakini tĩsyaisye nesa, nĩtĩona kana mũtu w'o ko wambatie mũno. Makũlyo ala taĩle kwĩkũlya yo nĩkĩ syĩndũ ii syambĩĩe kwĩkĩka. No twĩthaa na ila planning sya uchumi witũ. Kwĩvanga kwĩ tene. Kwĩvanga, kwĩvanga. Nĩwĩsĩ, o ĩvinda yĩngĩ nĩvaĩ naisye, atumĩa ala ma tene, ĩla maĩma isyo mbingĩ nĩmaakaa makũmbĩ, makekĩa isyo makũmbĩnĩ. Nĩ kana kwanyaa, makai makũmbĩnĩ makaumya isyo na malenge. No ĩsaĩthĩa mainew'a impact ĩsu. Ĩvinda yĩu kũyaĩ kĩsomo. Ĩvinda yĩu kũyaĩ infrastructure. Ĩvinda yĩu kũyaĩ ma factory kana ũjuzi wa kwia isamũ nesa. Ĩndĩ ĩvindanĩ yĩĩ twĩna kwĩ stima, kwĩna cold rooms kũndũ tũtonya kwia malĩu maitũ nesa. Nĩkĩ tũtevanga? Nĩkĩ sukuma sitũ syoka ndũnyũ syĩkũa ikekw'a? Ĩĩ, nĩkĩ ene tũtethwa twĩ prepared? Ĩsu mathĩna onthe no ma planning. No mũnthĩ ngĩelesya vandũ nĩeleisye kana ĩla naĩ chairman wa vengi wĩtawa ICDC, ongesisye mavuku ĩnoonie ti ĩla tanenga, vengi isu inengana loans vaa 1950s na 60s. Wanenganae na interest ya 0.3%. 0.3%. Interest. Interest. Na yu ũmũnthĩ wasisya vengi sitũ syĩnengana na well above, actually syĩkĩtwe control to 13%. Lakini wasisya nesa in a free market, no, nĩũvika 30% upwards. Taĩle ĩkũlya ho nĩkĩ uchumi witũ wanangĩkie. Yes. Na ĩtĩthĩa mũno mũno kwa ĩvindanĩ yĩĩ ngatie kũelesya ngasya. Saa ingĩ ta tinyuvaa athũkũmi, atongoi maitũ naĩ. Tasisya ta yu, o tisisya kĩvĩla ta kĩĩ kyakwa kĩĩ, tĩkwĩtya kĩĩ kya Senate. Yes. Tisya tĩthĩa mĩtalatala ya Senate, nĩtwona functions sya Senate. Na tĩinyuva mũndũ labda ũta undertake those functions. Nona ĩvinda ya wĩyathi, tĩitwa zit to independence. Tanyuvie mũsumbĩ waitũ Uhuru Kenyatta. Ti Uhuru Kenyatta, Mzee Jomo Kenyatta. The first president. Ĩvinda yu Africa yanyuva asumbĩ ala mokitĩa uhuru. Nũkwatya? Wĩyathi, freedom fighters. Nĩ kana makariwardiwa ta freedom fighters. Ĩvinda yĩu ĩtĩe liberate, yosie uhuru. Yu tĩyaĩle ĩtha tĩinyuva ndongoi ila silye ta syene mbee, syĩna manifestos workable. Okay. Nũkwatya? Ĩĩ. Na ĩndĩ nũndũ wa planning, labda nĩndĩ nĩkyo mũno mũno wĩwona. Maũndũ aa maithũka. Ĩĩ, yu tĩ vala tĩkĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno nũndũ wa kĩu. Mheshimiwa nĩkwatĩ nĩweew'a Mheshimiwa Mung'ata ayasya kũlea kwĩvanga nesa nĩkyo kĩtumi ũkwona maũndũ ta ano maikĩtĩka na ya mwene nthĩ aendeea na kũteta, na mwene nthĩ ũsu no ũkwĩsa ũkũna kula ena nzaa. Na yu wĩsũngĩe vo vau nĩ kĩtumi nĩ kyaũ? Wĩona silikalĩ ĩyo yaĩle ĩka ata nĩ kenda wĩsa ĩthĩa planning isu syũwetwa nĩ Bwana Mung'ata nĩsyanĩa, na twĩnesa kwona kĩndũ kĩngĩ kĩyumĩla ta kĩ ũsakũaninĩ ũngĩ ũkĩte mwakanĩ wa 2027? Nĩ mũvea Erastus. Nyie yu ndienda kũtavya kuhusu kyu. Nũndũ wa ũndũ Mheshimiwa Mung'ata wasya, ti aĩ kana kĩndũ kĩĩ kyambĩĩsye mwaka ũũ. Ũsakũani monthe mangĩ ovika, especially lĩu nĩwambataa ĩũlũ na maisha mayambata. Nĩkĩ? Nũndũ no ũndũ ũmwe ĩ, ĩla wendaa ũkwata ngũkũ, wenda ũkwata kakũkũ wĩka ata? Wenda ũkwata ngũkũ ũthĩnze. Wĩkĩsya mbemba ĩ kana yũke. Na yũkĩte kũya, ũikwata ngũkũ ĩsu. Ũikũmba na wĩka ata? Na ũithĩnza. No the same. Na ithyĩ andũ maitũ, ũndũ twĩkawa. Yu, bei ĩno ĩnambatisw'e. Na ũndũ tũtialĩte 18 days to elections. Yavungusw'a. Nĩwĩsĩ kala kavemba twekisw'a nĩ kana tũkũne kura in a certain way. Like wĩthĩe yu nĩtwonaa nĩmo mavungusa bei kwoou maũndũ nĩmeka ata? Ĩthaa nĩ a way ya kwĩka ata? Ya kwĩkĩsya ithyĩ ene nthĩ ala tũkũnaa kura kaindo nĩ kana twone kaindo kaa nĩkasenzya. Lakini immediately twamina ũkũna kura, twĩsyoka o vaku. Kwoou nyie aa vakwa kĩla ndonya kwona, kĩla ndonya ũkũlya serikali, nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩ na permanent solution ya syĩndũ ii, ũndũ wa mũno mũno ngalĩkonĩ ya agriculture. Twĩka ũũ ata? Twĩka kwa kũ make sure twĩ na fertilizers, twĩkwata fertilizer na bei yĩ nthĩ. Na ĩndĩ farm tools, syĩndũ ila tũtũmĩaa katika mĩũndanĩ yitũ kũĩma na kyaũ, syĩndũ isu syonthe syĩtheesw'a bei, nĩ kana wĩthĩe kĩla mũndũ e nasyo, nĩ kana wĩthe no aĩme. Okay. Na ĩndĩ kĩla kĩngĩ, production cost yĩthaa yĩ ĩũlũ mũno Kenya. Ũyĩthĩa yu ona ũkaĩma syĩndũ syaku katika large scale, wĩthĩa ĩ production cost, ona wa compare Kenya na nthĩ sya, I mean, ta Tanzania ova, production cost yĩ ĩũlũ mũno. Ngamũa kũthi kwĩka nthĩ Tanzania, kũĩma syĩndũ syakwa Tanzania, wĩthĩa ndiũka, by the time nũkũsiaga mbemba, nĩtwae mũtu, wĩthĩa ndita laisi, nũndũ actually vaa kilowatt ĩmwe ya power yĩ ĩũlũ na 13 shillings vaa Kenya kwĩ Tanzania. Kwoou ma reduce production cost, wĩthĩa andũ maitũ aingĩ nĩtwĩka ata? Nĩtũkwĩka maũndũ maingĩ ma ũĩmi. Na nũndũ agriculture katika Kenya ĩ contribute ya 40% ya national GDP. Na ĩtha contribute ya 40%, ũyĩkũlya ĩ, nĩkĩ ithyĩ andũ ma Kenya aingĩ maitũ, for example, Ũkambanĩ, where I come from, vala numĩte yu Ũkambanĩ, wĩthĩaa yu twaĩlĩte kũkwata a permanent solution ya kĩw'ũ. Ũsũngĩo wa kũtũa. Ũsũngĩo wa, ĩĩ, nĩ kana wĩthĩe yu twakwata solution ya kĩw'ũ, andũ maitũ nĩmekũĩma. Na maĩma, twĩmathuthye maĩme large scale, nũndũ yu nĩkwĩtha twĩ na kĩw'ũ, kĩla mũndũ aĩmaa o kake ka kũya. Ndaĩsa ũfikiria kũĩma kĩndũ kĩnene akate. Na ĩndĩ twĩ encourage andũ maitũ, na twĩ revive cash crop industries ila syethaa vo ta fruits na cotton, nĩ kana wĩthĩe nĩtwa create employment ya syana sitũ. Okay. Na ĩndĩ twamina ũ reduce syĩndũ isu syonthe na ũtavya, wĩthĩa ithyonthe nĩtũ produce, nĩtũkũĩma. Na twĩsaitha na twĩsaitha, ĩĩ, na ĩndĩ that production cost yĩ nthĩ, wĩthĩa mindo aya ya mwiso ĩla tũthi kumya ĩla nĩ mũtu, bei yayo ĩlita yĩ kyaũ? Yĩ ĩtheo. Okay. Lakini nũndũ tũikũ encourage andũ maitũ maĩme na twĩtha twĩna solution ya syĩndũ ila mekwenda, wĩthĩa tũumya mĩtu nza ũndũ tumasya nza, twĩka maũndũ maingĩ kuma nza, na nũndũ tũcontrolĩtwe ĩ serikali, na serikali yaĩlĩte ũvika vandũ ĩtheesye mũtu tondũ yĩkie ũndũ mekie, nĩ kana twone ngalĩko ĩ nĩyo ĩtheeisye mũtu tũmakũnĩe kura. Ĩĩ. 18 days tu. Okay. Ndambĩte kwona ve Mung'ata ĩũlũ wa kĩu waneenea. Wĩ nthĩnĩ wa kyama kya UDA, ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza. Na vau ĩtina ngo vaini, mũtu ũtanamba kũtangaswa nũtheew'a. Mũne mũiteta mũno, mũtongoi nĩ mũnini wa President Doctor William Ruto. Mwĩasya ngalama ya mĩkalĩle nĩyambatĩie, mũtu waĩle ũtheea, syĩndũ syaĩle ũtheea. Na yu syatheew'a, nĩmũkwasya syĩthĩiwe nũndũ wa mwene nthĩ ekiwe mbeke kyama ũweta. Kwatheesya mwene nthĩ ĩũlũ wa kĩĩ, mwĩenda mũtu ũtheew'e, mwĩsyoka ĩngĩ mwĩasya nĩ siasa, ĩthĩiwe nũndũ wa siasa. Nĩ ũkwĩ, Erastus. Kana ĩla mũnasya ngalama generally. Ngalama, ũkwĩ tũneenea mũtu wĩ w'oka. Tũneenea ngalama ya mĩkalĩle. Sisya, mauta. Ngalama ya mĩkalĩle yĩ ĩũlũ. Nĩtwaeleanwa? Ngalama ya mĩkalĩle yĩ ĩũlũ. Nũndũ yu kuma ĩla ngasi yapandie, yapandie ndĩ? Tyo tene? Yes. Mauta ala mavandie nĩ ndĩ ma kũya? Tyo tene? Nĩkĩ? Nũndũ mũtu wa kũya nĩw'o kĩndũ, ona kava ngakosaa mauta na ndyĩtha na mũtu. Yu maendie ũvungusa mũtu wĩ w'oka, mainavungusa syĩndũ ingĩ. Kyo kĩtumi twasya nĩ kyaũ? Nĩ siasa. Maĩlĩte mavungusie syonthe ndĩ. Nĩ kana yu twĩkasye nĩ kyaũ? Nĩ siasa. Yo ngasi nĩnyiviwe thooa, eh? Ngasi nĩvungusiwe. Sawa, yu tũke mautanĩ, na tũyũka mũtunĩ. Mũtu maivungusie. Ma kũya bado. Mauta ma kũya bado. Mũtu maivungusie. Gas no the same, nũndũ nĩtwĩsĩ ũla ũsupplyaa gas mũno Kenya, nĩtwĩsĩ nũũ. Na nũndũ ndienda ũweta masyĩtwa, nĩtwĩsĩ ũla ũsupplyaa gas Kenya nũũ. Na nĩtwĩsĩ ĩthea ĩsu oyu nũndũ wa syaũ, nĩkyo kĩtumi ithyĩ tũ complain. Okay. Tũkasya mũtu matheesye oyu 18 days tu. Gas nĩmanatheeisye. Lakini twamina ũkũna ikura, nũndũ nĩkyo meenda. Twamina ũkũna kura, twĩsyoka vaku. Nĩ kenda nĩminane naku, nũkĩla ve Mheshimiwa Mung'ata. Kũu mwateta ũsyenyu ta Kenya Kwanza, mwĩona vaĩle kwĩthwa vaĩ nthĩ woou kana mwĩkwona kĩ to step ahead ya kwamba ũtheesya, onetha no mũtu na gas kwa mwene nthĩ? Mwĩkwona kĩ kĩndũ kĩ kyaĩlu? Nyie takwa apa. Kĩndũ kyaĩlu. Nũndũ mwene nthĩ onetha atheesyo mĩthenya ĩsu 18, nũkwĩtha asĩvĩte silingi 100. Tyo w'o? Lakini nĩ kĩndũ kĩthũku nũndũ ketha wĩtheesya kĩĩ nĩ kana ũkũnĩwe kura, nĩ makosa. Nũndũ ta mũtongoi, waĩlĩte kwenda kwĩka nesa. Okay. Mala onthe waĩlĩte kwĩtha ũyenda kwĩka nesa. Nĩkĩ oyu, onaku Erastus, no wĩkũlye ĩ, mĩthenya ĩsu yonthe twĩthĩĩtwe twĩthooa mũtu silingi 200. Very expensive. Plus. 200, yes, over 200. Na yu oyu 18 days tu. Mũtu ũsu wĩkata, ũitheesw'a. Wenda wĩkũlya nĩkĩ? Na ti kĩndũ kĩapenĩte oyu. Wasisya history ya siasa, methĩĩtwe mayĩka ũu. Mayambatya syĩndũ, na twĩthengeea, especially mũtu. Ti layambwe mũtu kwambatwa. Na twĩthengeea kũkũnanĩ ũkura, nũndũ mũtu, vai mũndũ ũtatũmĩaa mũtu. Ĩĩ. Ona ĩla nyie ndiana, ĩla no ũthooe mũtu. Nĩwĩsĩ no ũthooe mũtu, ũkaua ngima, na wĩvoka kakũna. Kwoou nũndũ nĩmesĩ mũtu wa vata. Mũtu nĩ wa vata. Yeah. Kwoou nĩ lazima meka ata? Yeah. Matheesye nĩ kana tũmakũnĩe kura, lakini nĩtũkyene. Asante, kwatĩĩa vau. Mheshimiwa, nĩwamwĩthukĩĩsya Mwandu Anastasia vano, easya kana mũtu ũthaiwe nũndũ wa siasa. Kenda Azimio ĩsethĩa nĩyeka ata, nĩyakũnwa kura. Nĩsisya thooa wa mũtu ũũ ũthaiwe woka 100. One, nĩasya nĩ ũtanu, nũndũ mwene nthĩ nũendee na ũkũlwa mũno nĩ cost ya maisha. Yes. Nĩtwonaa katika budgeting. Budgeting nĩyĩthaa na reserves. Na reserves isu syaĩle ũtũmĩka saa ingĩ kũnenga mwene nthĩ subsidies. Na nĩona ĩĩ nĩ perhaps response ĩmwe ya subsidy, na ĩtetheesye mwene nthĩ. Tasisya, mũtu nĩ a primary need. Yes. Kĩla mũsyĩ nũya mũtu. Na kĩla ngwasya nĩ kwa ĩvindanĩ yĩĩ nĩ ũtanu. Ĩndĩ vaketha ve intention ĩngĩ ya kĩsiasa, yĩtha yĩ unfortunate. Kĩla silikalĩ ũilyĩ ta wĩsĩ ũndũ ũkwĩka waĩle kwĩka, nĩ kũ make sure kana economy ya nthĩ ĩno nĩ sustainable. Kana reduction ĩsu ya silingi 100 kana mũtu ĩndĩ kuma ũmũnthĩ kũi forever, ũkaĩle uma mbesa siana ũu. Nĩ kana tikeka interventions ii ila syĩna calculation ya kĩsiasa. Nũndũ silikalĩ w'onthe waĩle ĩtha wĩ neutral. Na ũilekya mwene nthĩ akũne kula vala waĩle ũkũna. Na nĩkyo kĩtumi twĩ na institution independent ĩtawa IEBC. Yaĩle kũũngama katĩ na kũreferee elections. Nyie nĩilyĩ vau ta wakili, nĩasya kana kĩsheria, silikalĩ ndyaĩle kũola mũtu yĩ na mathumuni ma kwĩtĩsya ũvande wowote siasa. Lakini ketha mathumuni ma kũola mũtu nĩmaĩmĩtwe kwa mwene nthĩ, kwa faida wa mwene nthĩ, na nĩtwĩona kana kĩkatiba, katika constitution, nĩvethaa ve provision ĩsu ya ũcushion mwene nthĩ ĩla maisha mavyũva. Nĩnĩona kĩndũ kĩu o kyaĩle, no ĩndĩ mĩvango mĩseo mĩlũmu ya sustainability yaĩle kwĩkĩwa in place, wĩsa ĩthĩa tĩikwona some of these suspicious reductions sya mũtu. Nũndũ yu ĩndĩ syĩndũ ii iitheew'a vu tĩvikie, na no tĩona ũndũ siasa siendee na ũthoka sili. Yes. Wanga Mheshimiwa Bahati anaĩsa ũkwatwa nĩ nzika, tĩkona silikalĩ ĩndĩ ko yĩthe itetheesya ngalĩ ĩmwe. Ĩĩ. Sorry. Tũ o vau, nũkwona kana kũtheew'a kwa mũtu, na ũndũ mũtu wĩthĩĩtwe wambatĩte kĩu, Kenya Kwanza meweta kana nĩ kwĩkĩwa mbeke, nũkwona kĩtonya kũinterfere na outcome ya ũsakũani ũla ũkĩte mũnene, mũno mũno kĩvĩla kĩĩ kĩnene kya ũsumbĩ? Nĩwĩsĩ ĩvinda yĩĩ nĩ ya siasa. Na Kenya Kwanza ĩkona kĩndũ kĩu labda kĩisaidia siasa sya ũpande ũyũ ũngĩ wa Azimio, ũndũ tĩona siasa siendee na ũkũnwa. Kenya Kwanza nao ndyaĩle kũelesya, ĩkaelesya mwene nthĩ kana ene yĩna itumi sya kwona vaa vena nzika. Na nayo Azimio, nayo ndyaĩle kumya itumi ĩkasya ene vaa ũũ nĩ wĩa wa silikalĩ. Na i functions sya silikalĩ kwĩkĩa subsidies. Subsidy. Nũndũ nao syĩthaa ovo katika budget. Ĩĩ. Ĩndĩ yu siasa ngelemu iikũnũ syenene. Nangĩ kove makosa mwene nthĩ evaaya, ĩndĩ ũithima, ĩndĩ na aendee ona ũsakũa. Siasa iyanangawa nĩ nzika mbingĩ. Lakini yu siasa sya ũkweli syĩthaa isaitĩa mwene nthĩ vaaya kũtw'a. Yes. Ĩĩ, na vala nyie Mũng'ata kũũnje nĩ kwasya kana vai ũthũku wa kũsubsidize mũtu. Yes. Ona kũtw'ĩka vatiele o mĩthenya mĩnini tũthi ũsakũani. Ĩĩ, ona iketha siasa syĩo sya ũnĩ. Na ũkatheewa. Na ũitheewa ũmũnthĩ, silikalĩ yĩkw'o, na silikalĩ ĩna jukumu ya ũtethya mwene. Wow, na ĩndĩ Ann, ndanamba kwa kwaku, o twendee, enda kwamba ũneena na mũsyaĩĩsya. Mũsyaĩĩsya ketha nĩ ĩndĩ walika nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ũsakũani 2022, na ĩndĩ nĩ kĩlungu kĩla kĩthĩawa kĩla Wakana, twambĩĩa saa 3 na twĩsonga nginya vaa mwendonĩ wa saa 4:30, na twĩneena vaa na atongoi nĩendaa o naku ngookonye vo nthĩnĩ wa ũneenany'a. Kwoou, ũka kũlya ĩkũlyo, ete woni, ta wĩ mwene nthĩ wateta ũsisya, atongoi nĩmaumya mawoni moo ĩũlũ wa nĩkĩ makwona thooa wa mũtu wambata ĩvinda ya siasa, kana ngalama ya mĩkalĩle yambata o mũno ĩvindanĩ ĩno, twelekele ũsakũaninĩ mũnene. Tũneene kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, 23915 nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Tũma ũtũmani waku wambĩa na ndeto TV, na ĩndĩ wĩtũma ũtũmani vo. Na kwĩsĩla Facebook twĩ live nĩ Mũtongoi TV. Mũtongoi TV nĩyo Facebook yitũ page. Na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Kũu kw'onthe wathi, like the page na ĩndĩ wĩ follow na wĩtie ũtũmani waku vo. Kwĩsĩla YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official, na twĩ live nthĩnĩ wa YouTube. Kwoou endeea na kwĩkya maũtũmani maku, nĩngwĩtha ndimosa onthe na kũmasisya ũndũ vaendetwe. Kĩlungunĩ nĩ nake Mheshimiwa Bernard Mong'ata, ete kĩvĩla kya ũseneta kauntinĩ ya Masaku na kyama kya Maendeleo Chap Chap, na ĩndĩ nĩ nake Mwandu Anastasia Mwendo, kuma kũya Yatta, ete kĩvĩla kya ũyumbe na kyama kya UDA. Mheshimiwa Philip Nzangi ambĩe vaa vakuvĩ, kwoou avika nĩ kũno kwĩthĩa ailika, na twĩendeea nĩ MCA wa Makima nĩ kũya ngalĩko sya Mwea. Kwoou, tũtanamba kũendeea, kanĩsisye maũtũmani menyu meana ũndũ ũna vaa nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwaendeea. Ndunda MCA ngũlya, ma MCA Makima Ward, Honorable Nzangi simuoni. Okay, Nzangi nũkĩte o vaa vakuvĩ. Nake mũndũ ũũ nũĩtwa Mary Muli asya, "Tuko ndani, Nzangi wetu." Okay, Nzangi ũkĩte. Joram Mutisya asya, "My and our MP, we are together." Ehe, Danson Mwendo nake asya, "Hata ningekuwa sikujui Ann, kura yangu ningerusha tu kwako. Five from up, four from down." Ndinaelewa asya ata. Aya, nake, kwa ndavye nĩkĩ ũkwona mũtu wambataa mũno. Nake Livondo Junior asya, "Kava mũtoto ena akili mũno." Ũsindo na ũme. Ya. Aha. Nake mũndũ ũnwĩtwa Francis Kalia Mũtwa embea e locked. Pius Munywaze embea ni siasa tu. We ona nĩ siasa. Ngewa ĩno ya kwambata kwa mũtu. Joseph James embea Honorable Mung'ata nĩ mũtongoi mwaĩlu na madam ũsu nĩ atongoi. Joseph Kilu from Machakos Town. Kĩvĩla kĩĩ kya Yatta nĩ kya mũtoto. Livondo Junior, ĩsu nĩ ngalĩko ya YouTube. Na ĩndĩ nenda twambe kwĩw'a ene nthĩ ma, ĩsu nĩ ngalĩko ya Facebook, kana nĩwe YouTube. Nayo measya ata nũndũ YouTube nĩona mwendee na kũneena, mwĩ aingĩ o kw'o, na ketha ve mũnyanya wĩ kũasa, mũtavye twambĩĩie kĩlungu kya ũsakũani 2022, na nĩndĩ nĩw'a mheshimiwa nĩwavika, na ndisoma maũtũmani no kwĩtha ĩlika vaa na tũendeea na kĩlungu. Kũu nĩ YouTube, ũno etawa Sarah Kilonzo, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Sarah Kilonzo, embĩa watching live from Nairobi West, kethania ngalĩko isu, Chef Ska Davis, we, Ska Davis Muthoka embĩa, Kenya Kwanza should stop confusion. Walisema gharama ya maisha imepanda na serikali ikashukisha unga. Sasa wanasema ni siasa. Ann, tumĩte kũmwe, lakini give credit where it deserves. We, ũsu nĩ Muthoka. Nake Gerard Masai embĩa, watching from Nairobi, salimia Honorable Anastasia Mwendo sana na umwambie hiyo kiti atachukua kama simu. UDA all the way, Ruto the fifth. Nĩw'a matukũ aa mũtaanĩ measya, ũkoosa ta simũ. Okay. Ũndũ wosaa simũ mĩtũkĩ. Sawa. Serikali iteremshe gas hadi 700. We, Steven Isika, easya ngasi, o na ĩtha ĩmatheisye, matheanje. Nake Muthoka ĩngĩ asya, Kavali twĩ ĩmwe. That's my nickname. Oh, that's your nickname. Ndio nickname syana Mũtoto. Isu nĩyo mau wakwa, Mũtoto nĩ ya siasa. Oh. Mũtoto manambĩtie ya siasa ĩsu. Kavali nĩ ũsu wa mũndũ wambĩta Kavali yu. Nĩwĩsĩ mpaka ndũndaa mũtũlũla nĩ ũmau wakwa wanengee ĩsyĩtwa. Akwa nĩngũmanthĩa ĩsyĩtwa. Geoffrey Mathingo nake asya, Erastus, tell that lady that Raila doesn't sell gas, he only makes cylinders. Ũsu asya kĩla ũwetea kya ũla supply ya gas. Okay. Watching from Kwale 002. Ũsu etawa Nicoz Show. Na ĩndĩ eka nĩsisye maũtũmani ma 23915. Nakwĩa vaa nendaa tũneene ithyonthe. Atongoi maneena naku ũkaneena. Nũndũ ndiendaa wĩtiwe ĩtina nthĩnĩ wa ũneenany'a, na nĩ wa vata mũno wĩsĩthĩe twaneenea maũndũ aa ma ngalama ya mĩkalĩle na siasa. Nũndũ tũtwĩaa twalika siasanĩ, maũndũ ngalama ya mĩkalĩle yambata mũno. Tũke vaa kwa 23915 na ngwĩ yambĩa na Ndeto TV. Ũnembĩa Mũtongoi TV, Moli Mwilo kuma Makima, twamgoja mwesh, tumsikize ako na yepi kwa wananchi wa Makima. Nĩwavika, vaa studio nĩngũmũnenga mwanya oyu, Mheshimiwa wa Makima. Mũtongoi TV nĩ Jeras Wambua Mwema kuma Kyambuko Masaku, nye nĩasya nĩ siasa sya mũtu. Raila ũmũnthĩ asya nĩwe ũtavisye Uhuru atheesye mũtu. Ruto tosha. Ehe, vethĩ Raila ũmũnthĩ aineenea ngalĩko sya kũya Rift Valley, na nĩwethaa yasya kana nĩwe ũnatavisye Uhuru atheesye ngalama ya mĩkalĩle. Mĩtambo kũũ yĩ Viti Kitui West. Smart, asanti. Na ĩndĩ maũtũmani vakuvĩ atano vaa nĩ kenda wĩsĩthĩa nathokya Mheshimiwa Nzangi. Ũno yasya, ni Felix Ngonyo kutoka Voi, huyo madam anatoka. Alafu Prezo ni Ruto, kazi ni kazi. Oh, nĩkwatĩa ndawa sya anatosha. Okay. Nake ũno yasya, ithyĩ twaĩle kũvũna, ona ũu asumbĩka Simon Kavita Kangundo. Ona wasumbĩka, oo, easya kya mwene nthĩ kya vata nĩ kũvũna. Ona ũu asumbĩka no sawa. Tũke kwake mũndũ kũmbĩa, Hello, Erastus, eh? Ningetaka kuuliza kati ya Raila na Ruto, nani ako kwa serikali? Mbona watu wa Ruto wanasumbuka juu ya unga? Waulize Ruto ndiye ako kwa serikali, sio Raila. Ambia Ann nitampea kura, lakini Ruto hapana. Anastasia, ũsu asya Mheshimiwa Ruto nĩwe deputy president. Ũnaile kũteta ngalama ya mĩkalĩle. Nĩsoma ũtũmani ĩlĩ. Nĩ kenda twende. Nĩkĩ Ruto ũkũteta mũtu watheea na nowe ũnasya mũtu ũthee? Eteta nĩkĩ? Na nĩwe mũnini wa mũsumbĩ, aha, wa mũthya, thooa wa mũtu ũtheea nĩ ũseo, nũseo, yana nĩ ĩnene kwa mwene nthĩ, common mwananchi nĩ chairman ngalĩko sya Ngelani. Na ĩndĩ mũkwĩw'a, asu nĩ maũtũmani ma ene nthĩ. Kũendeea na kũtũma maũtũmani maku kwĩsĩla 23915, na mbee ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi ya mbĩa na Ndeto TV, ete woni waku kana ĩkũlyo kwa atongoi maitũ na ĩũlũ wa kĩla tũendee na ũneenesya ĩũlũ wa kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, na ĩndĩ o vamwe na maũndũ ma kĩ-ũteti. President easya kana no kũseng'a nĩkĩ we, twavika ĩvinda ya siasa, maũndũ ma mĩkalĩle methaa mayambata mũno mũno, ngalama, mũno thooa wa mũtu. Na kwĩsĩla nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, twĩ live nthĩnĩ wa Facebook na YouTube nĩ Mũtongoi TV, Stock FM Official, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo Facebook. Na ĩndĩ, Mheshimiwa Nzangi. Yes. Karibu mũno nthĩnĩ wa Mũtongoi TV. Asante. Ĩvinda ya mbee, na nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa, na no wasalea ngwa, ĩndĩ kya vata nĩ kũvika nũndũ mũsũngũ asya better late than never. Mwanya nĩ waku, ene nthĩ nĩmeũkũlya mũno wendie vaa. Makĩlye nĩ kenda twambĩĩe. Asante. Nĩenda kwamba kwosa mwanya ũũ nasye nĩ pole nũndũ wa kũselewa kwakwa no vaasa. Nĩvaani. Naselea ngũa ngĩ vaani. Na nĩngĩ nĩnoona ta ngwendwa. Kwoou nĩkyo kĩtumi nooka ndena wia. Mwene nthĩ wa Makĩma na Kenya yonthe nĩnaũkethya. Na nĩnavika yu, tũendeesye mĩvango. Ĩĩ. Ĩĩ. Wow, na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya ũsu nĩ Philip Nzangi, ũla nĩwe MCA wa Makima Ward. Makima yĩ kũya Mwea, kauntinĩ ya Embu, eh? Yes. Na ĩndĩ ve Akamba aingĩ methĩwe mayũngũlya, "Ĩ, kwani Mwea ti Ũkamba?" Yani, kũkũ Akamba manyuvĩtwe kũ nĩ ene nthĩ. Nĩkwonany'a kana Akamba kũ ngalĩkonĩ ĩsu masyasya ũtongoi, kana ene nthĩ ma ngalĩko ĩsu masyasya ũtongoi, masyasya nĩ wasya wa kabila. Ĩĩ, nĩ ũw'o. Ĩĩ. Okay, ũkabila ndyasya maisyaasya, tondũ nĩ kĩndũ tũkũkitana nakyo ithyonthe ta wana Kenya. Lakini nĩwĩsĩ ve vandũ vavikawa Ngai akasya mũndũ ũla ũnyuvĩte nĩ lazima atongoesye andũ make ona kwethwa kũilyĩ ata. Ĩĩ. Lakini kwitũ ithyĩ twĩtha tũvulene na twĩtĩkĩlanĩte na twĩkalanasya nesa tũiliu. Ĩĩ. Ĩĩ. Aya, na ĩndĩ ene nthĩ ma Makima na Ũkamba w'onthe, mwĩsĩ ũsu nĩ Mheshimiwa Nzangi, ethĩwa tũendee kũ, Mheshimiwa, ndiũka kwaku nũndũ wethĩa twambĩĩa na ngewa ĩno ya wambatu wa ngalama ya mĩkalĩle, mũtu, mauta, syĩndũ ila common sya mwananchi nikothaa mũno kwambata ĩvinda ya siasa yavika mũno twelekele ũsakũanĩnĩ mũnene, na president kwĩyo we mwene nĩwĩthĩwa aneenea kĩu. Kwa woni waku, wĩona nĩ kĩtumi kĩva, nĩ kyaũ kĩtumaw'a ngalama ya mĩkalĩle yambata kĩthemba kĩu, na mwene nthĩ aendeea na ũvinyĩo twavika siasa? Itumi nĩ mbingĩ. Imwe no sitũ ene kwĩseũvĩsya, ingĩ nĩ sya ĩ nthĩ yonthe. Tondũ ĩla twaea ngewa ya inflation, ti ũndũ wa Kenya ĩ yoka. Ĩla twaea ngewa ya mĩkalĩle ya syĩndũ kwambata, nĩwĩsĩ ona yu kwĩna mbesa mbingĩ syĩ in circulation. Yu andũ aa tũilyĩ vaa eka we. Aa angĩ atatũ me vaa. Ve mũndũ ũnatiĩte avithĩte tũvesa twake vandũ. Na yu ĩumĩlilye. Yu wethĩa in circulation ya mbesa nĩyaingĩva mũno nthĩnĩ wa economy. Yes. Na yu nũndũ wa kĩtumi kĩu, yĩthĩa andũ ala economists nĩmesĩ effect ya syĩndũ sya mũthemba ũsu. So, imwe no syĩndũ sya kwĩseũvĩsya, na ingĩ nĩ ila itaepukĩka. Ta yu nĩwĩsĩ ti Kenya ĩ yoka, wasisya globally, kwĩna thĩna wa mĩkalĩle. Ve kĩndũ kĩĩ kĩnaneenewa vaa na mũno kĩendee na ũneenewa nĩ ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, kya kana ĩno no siasa, nĩ kana mathaisye mũtu nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩmekĩsya mwene nthĩ mbeke, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩ wakũnĩa ngalĩko ya Azimio, to be specific, nũndũ measya kana President Uhuru Kenyatta nĩwatangasie sanzũ na ĩ na public domain kana ekwata mbau Raila Odinga, nĩwe ũla nĩwe mũkiti wa ũsumbĩ na ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, na nĩwe chairman kana mwene kĩvĩla wa council ya Azimio. Meona kana silikalĩ yĩkie kĩĩ nĩ kenda wĩsĩthĩa yeka nĩyekata, nĩyasesenga mwene nthĩ, nĩyathesya mũtu, nĩ kenda makwate mbau Azimio. Nĩwĩsĩ ve kĩndũ kĩtawa ĩ, Kiswahili kyasya, mbaazi ukikosa kuzaa husingizia jua. Nĩ lazima yu, o aa ma Kenya Kwanza, o yu mĩtũkĩ mĩthenya ĩna ũndũ marasya ngalama ĩũlũ mũno, silikalĩ yaĩle ũtheesya mũtu, yaĩle ũtheesya ngalama ya maisha. Yes. Yu ĩla silikalĩ yambĩĩa kwosa hatua ya ũtheesya, o yu nĩmo mambĩĩa ũteta. Na eka ngũtavye, mũsũngũ aisye history repeats itself. Mũtongoi woo wa Kenya Kwanza Coalition wĩtawa the Deputy President William Ruto. William Ruto. O ĩvinda ta yĩĩ, mwaka mwei ta ũyũ, ĩvindanĩ o ta yĩĩ, 2017, aneeneaa kĩu tũũneenea. Ayĩ andũ, ngalama ya mũtu yaĩ. Na statement yake it is in public domain, ona that clip has even been circulating. Ũkethĩa asya, ayĩ andũ ala angĩ ngalama ĩtiũtheesya na maisha maendee, aa angĩ ma NASA meteta o mana, nũndũ mendaa andũ mathĩne. Yu ũmũnthĩ nĩwe ũkwasya kĩu. O kĩu yu ai, silikalĩ yĩka, na ndũkolwe, nowe namba 2. Na no draw ya salary. Nũĩvawa mũsaala. Ĩĩ. Na andũ ma Kenya. Ndio. Na ndaa resign, akasya nde silikalĩnĩ. Ũmũnthĩ ũũ, na Paul Mitchell, wanga Mũkamba. Kĩu kĩyĩthĩwa nũndũ wa kanyw'a wakwa. Uhuru akethwa atevo, president wa Kenya e Ruto. Yes. Na yu Ruto no kwasya silikalĩ yĩka, na nĩwe namba 2. Raila is only, no candidate o kawaida kake ũndũ ũtũaa e candidate. Nde vandũ na portfolio nthĩnĩ wa silikalĩ. So yĩla mũndũ ũkũblame Raila kana ũkũblame Azimio Coalition nĩ kwĩtha president nũnaisye kula yake akanenga Raila, then ũsu no mũndũ ũkũmantha kĩsingizio kya ũkenga wana Kenya. Yes. Okay. Kwatia nũkĩte kwaku. Nenda ũkũlya mheshimiwa kũlya. Ruto ũtũkĩlwe namba 2 ndaĩla ũteta. No, we know, nĩtwĩsĩ kĩla kĩthĩtwe kĩendeete. Nĩtwĩsĩ Raila nĩwalikile katika serikali through the back door. Na ĩkyo kĩtumi wĩw'ie ũmũnthĩ aendie kwasya kana nĩwe ũnaneenie na Uhuru nĩ kana mapunguse bei ya mũtu. No, mheshimiwa, nenda kũkũlya kũlyo. Na atongoi onthe, nenda nĩmakũlye o kĩndũ kĩmwe. In as much as twĩ katika syama tofauti, ũmũnthĩ wapunguza mũtu, nĩwapunguza ngarama ya maisha. Nĩngũũsũngĩa, na nĩ ũsũngĩo. Tosa mũtu wĩ w'oka, ũndavye ĩ, mũtu wĩ w'oka, kana wapunguza ngarama ya maisha? Kĩndũ kya mbee, kwa mwananchi wa kawaida, ũla wa kawaida kabisa, ũla tũkitĩa, ũla mũũkenga mũimwĩta mama mboga, kwake kũkethwa kũte mũtu. Kwake kũkethwa kũte mũtu, kũyĩĩwa. Akathi kĩvalũanĩ ũmũnthĩ, kĩla mũndũ ethwa ai struggle kũũa mbemba. Kũmaanisha the basic staple food ya mũndũ wa Kenya, ũla yu ũte na kĩndũ, kwake kũte mũtu kũyĩĩwa lĩu. So, ĩla waola mũtu, wa touch mũndũ ũla wa kawaida kabisa nthĩnĩ wa economy ya Kenya. Okay. So, ngalama ĩla ĩngĩ ũitatana nũndũ ona kwaku mũsyĩ, ona kwaku mũsyĩ, na nthĩ nĩ ta mũsyĩ wa mũndũ. Ĩmanĩjĩawa ta mũsyĩ wa mũndũ, nũndũ nĩ budget na kyaũ. Maũndũ maingĩ va, ũkimaa vaa, ũkaola vaa. Nĩ kenda wĩthĩe nĩ wa balance kyaũ. Na ũsyaasya nĩ kyaũ very critical nthĩnĩ wa mĩkalĩle ya kwaku. Ĩĩ. Nĩkwatya, okay. Nĩwamina? No, nenda ũmũkũlya ĩ. No, ũmũkũlya makũlyo. Nĩwĩsĩ, okay, eka nĩoka ũmũkũlya makũlyo. Lakini nĩasya ĩ. Umya point, umya point. Lakini nĩasya ĩ, twĩweta mama mboga, mũndũ ũla wĩ vaa nthĩ, tiw'o? Ũmũnthĩ mheshimiwa, that serikali, makwatie mũtu wĩ w'oka nũndũ wa mama mboga, tiw'o? Na ĩndĩ ndiũkũlya atĩĩ, mheshimiwa, from where you sit, wasya mũtu nĩ andũ aa ma chini. Mũtu ũũ wĩ w'oka nĩtũũya tũte na mauta, na mauta nĩtwĩsĩ ũla supply ya mauta, na bado mo ĩũlũ, mainesa ũthesyo. Na nĩkĩ mũtu ũũ ũkie ũvunguswa 18 days to mũthenya wa kũkũna kura? Wenda weta ta wĩ mũtongoi, from where you sit, weta wĩ mũtongoi, twĩthĩtwe twĩthĩwa mũtu for how long? Kwa muda mwasa. Ti ũw'o? Waemie ũvunguswa nĩ, maemie ũvungusa nĩkĩ? Na nĩ kyaũ kĩkyenjie yu nĩ kana mũtu ũvunguswe 18 days tu? Na after mamina ũvungusa ĩyo, ũmũnthĩ, Raila yasya nĩwe wendie ũneena na mheshimiwa. Nĩenda tũtavye ene nthĩ kana maĩlĩte ĩkĩswe mbembo, mesie matũme nĩ kana makwatwe mathĩnzwe. Nĩenda kwasya atĩ, na this has been happening. Yes, kwa mĩtũkĩ. Nũndũ wa mavinda, nũndũ nĩnĩelewe mũndũ mwenda mũnengelwe wa ngewa. Yeah. Kĩndũ kya mbee, wapunguza maisha, wapunguza mũtu. Kĩndũ kya mbee, twambe ĩtĩkĩlana kana nĩ watu. Ĩvinda yĩla tũũaa mũtu, ve mikakati o ĩla ĩkũmanthawa nĩ kenda mũtu wĩse ũpunguzwa. Ndũkĩla ĩmwe ũkatema mũtĩ. Ũkeka maũndũ ta ũtema mũtĩ. No ngwate ũndũ wa kelĩ. Ũndũ wa katatũ, ĩkũlyo yĩu, ona mũndũ ũla waĩle aiyĩsũngĩa nesa, nĩ Ruto. Nĩ Ruto, nĩwe waĩle kũlya ĩkũlyo yĩu. Ruto nde vaa. Nĩwe chairman wa IDEB, as we talk ũmũnthĩ. Nũngwatya, ĩla yĩkalawa nĩ mbonge ya national government na governors yonthe, maka decide mbesa sya Kenya na mĩkalĩle yĩkalwa ata. Yu ĩla mekũ complain, mekĩta kũ complain nũndũ ve kĩndũ me, actually, nĩmo meenda kũtũmĩa kana kasingizio ka ũvĩngĩĩsa mwene nthĩ one ta vate ũndũ ũneekawa. Ĩleali no mwene ũthĩna. Okay. Kwa atĩ ĩvu, Mheshimiwa Anastasia na Mheshimiwa Nzangi. Mheshimiwa Mung'ata, ve kĩu kĩumĩlwa nĩ Mheshimiwa Nzangi vaa kya kana Mheshimiwa Ruto ndaĩle kwĩthĩwa aiteta, ainengana ngelekany'o ya 2017 ũndũ kwailyĩ na nginya ũmũnthĩ, na eo nthĩnĩ wa serikali. Wĩona mũnini wa mũsumbĩ nĩwaĩle kwĩyumĩlya o wandanĩ, kũlũnga serikali ĩla we wĩ nthĩnĩ, nũndũ nengĩ nowe namba two. Kĩla naĩle kũelesya nĩ kana ĩla tanyuva atongoi, twĩthaa tamanenga ĩla social contract ya myaka 5. Na Uhuru na deputy wake ona ũmũnthĩ me o kĩvĩlanĩ, yes, na me o wĩanĩ, na wĩa woo wĩthela ta ĩla tũkũna kula. Ketha ve makosa ma serikali mekwĩsa kwĩthĩwa, andũ asu elĩ mũsumbĩ na mũnini yake elĩ liable. Conversely, yu nĩ twĩ katika situation ya Ruto nũkwĩtya ũsumbĩ. Yes. Nĩwambĩĩe siasa. Kũu ve Ruto ũla wĩ siasanĩ, ve Ruto ũla deputy president, na ve ovisi. Nũkwatya. Ruto ena haki ya kũna siasa. At the same time, nĩwaĩle deliver kũla kwĩ mwene nthĩ capacity ya ovisi wake. Ve mũsumbĩ Uhuru, ũla mũsumbĩ waitũ. Ena haki we ta mũndũ. Lakini vile vile, ta mwene nthĩ. Ta mwene nthĩ, ena haki ya kwasya akakũna kula hivi, na ena haki ya kwasya ene nĩ support mũlengo ũyũ. Lakini nao silikali yaĩle ũngama katĩ, alika ovisinĩ yaĩle ũthũkũma katĩ. Nĩkyo kĩtumi ngwasya kana ketha ve subsidy yĩkiwe, ĩĩ nĩ request yĩkiwe, request yĩpresiwe kwa institution ya governance. Yekala nthĩ ya deliberate ya make a decision. As a decision ĩĩ, ĩno nĩ viable. Na ya enforce yasya ene budget ĩla yĩ na provision ya subsidies, ya applywe nĩ kana mũtu ũthee. Yes. Kĩla ngwasya na kĩla nĩ naweta, mheshimiwa atanamba kũka, yes, nĩ kana decision imwe sya mũthemba ũsu syaĩle syĩ sustainable, yaĩle kwĩkwa i target a particular situation. Na sustainability yĩkawa ĩla ve good planning. Na institutions ine o independence. Nĩsethĩa nĩ sya make Nĩsiũngamie. Alright. Nũndũ yu ĩla woka vaa katĩkatĩ, nĩwĩsĩ Kenya is a free economy. Yes. It's a free economy. Vala demand ĩcontrolawa supply. Na prices syaĩle settle. Na ĩndĩ sya interview by those kind of government interventions, ye more disturb equilibrium. Okay. Na ve makũlyo maito ma economics moka avu katĩkatĩ. Ĩla ĩndĩ sequence ĩsu ya disturb. Yes. Nĩenda nambosie maũtũmani ĩngĩ, nũndũ nĩenda tũkũane ĩngĩ o vanini, masaa maitũ nĩona maendete mũno. Ene nthĩ maendee na ũneena mũno. Vaa ve mũndũ ũkwĩtwa Steve Marcos asya, cartels, serikali, first family, after holding stock ikafika 2030 na wakauza kwa retailers yote, ndio wanapunguza. Sio woni wake. Serikali ipunguze kila kitu, ona fees wa sukulu. Ũzetwa Tracy Monica. Philip Kivuva, au watu wa UDA waende walete unga yao wauze 200, wasituharibie mood. We. Aya, sini mwene nthĩ ũmwe. James Mungo, Embu. Hello Mũtongoi TV, serikali ipunguze unga juu. Ye, no wendete kabila vaa, ndiendaa twĩlĩwe mũno ngewa sya kabila. Simon Makau, Mũtuku, UDA all the way, Tracy Monica, mũtu wavunguswa, maisha bado me ĩũlũ mwa. So yasya bado maisha me ĩũlũ. I support Azimio no matter what, UDA mailie kĩmbu kwĩyalyũla. Mike Ngũmbĩ ũsu. Nake mũndũ ũnwĩtwa Jimmy Kĩvindu. Ithyĩ no twĩsĩ mekie ũu nĩ kana twasye nũkwona silikalĩ nĩyatheesya mũtu. Nĩkĩ kuma ĩla twambĩĩe kũkaya, mbona mayatheesya? Kelĩ, no matheesye kĩla kĩndũ. Yaani, okay, ni sawa sawa, nĩkwatie ũtũmani waku nĩwavika nesa. Kamene James ye Nzangi, reason yake ni ya governor, safari tunayo. Ii, Steve Marcos. Gift Muthosi asya, Nzangi elea kyaũ na Raila aisye nĩwe ũnanengie president advice. Atongoi ala tũtenda nĩ mwasu yu. Aekane na Ruto vyũ. Nĩwe ũkũtũseũvĩsya Kenya. Keka atheeisye syĩndũ basic syonthe, yĩtha yĩ better. Okay, ũsu nĩ Gift Muthosi. Nake mũndũ ũnwĩtwa Joram Mutisya, Kithito Ikombe Ward, tuko tuned in with Mheshimiwa Anastasia Mutoto, kura ni zako, we need a fresh leadership, new gender too. Haya, Joram Mutisya, we will enjoy unga reduced prices for time it lasts. Senator Bernard Mung'ata all the way, Sally Mwenda Chaka. Nake nĩndosoma maũtũmani atano nĩkenda twende. Mũtoto akũnĩte syĩndũ nesa, Liberty Child, Joseph James nake mbea. Wanga, Honorable Anastasia, mũtu ndũkethe ũtheie nũndũ wa siasa, nũndũ ketha mũtu ũtheie waĩle kwĩthĩwa ũtheie na syĩndũ ila ingĩ. Nĩ Joseph Kĩilũ, nĩ vaa Masakũ Town, Kenya, Israel. Nĩ mũvea. Nake mũndũ ũũ nĩwĩtwa Maureen Mũsyoki embĩa, amba ũkethya mũrembo ũsu na wĩmwĩa nĩ tosha MP wakwa Yatta. Tracy Monica, nĩ sakua kalai mwenzangu nũndũ Yatta yenda mũtongoi ũkyeni ta kamũtoto. Okay, Tracy Monica. Nake mũndũ ũũ nĩwĩtwa Kĩlivũ Mũtũa, mũtongoi ũũ wa kuma Mwea ndeũtũteenda, we. Kĩkamba kĩngĩ mũmbandĩkĩa vaa mwĩ kĩũmo tafadhali. Kalivu juu, Kalivu Mũtũa woka ĩngĩ. Hatuna shida na unga, but why is Raila saying yeye ndiye anaongelesha Uhuru wateremshe? Kwani how do they take us as Kenyans? Let this not be the only weapon they use to fool Kenyans. Nake Patrick, okay, Nzangi easya watching from Masaku. Na ĩndĩ Tracy Monica easya kava Ruto na wa mũthya easya atĩĩ, Uhuru alitoa Ruto kwa serikali na nauliza hao waheshimiwa kwa nini Kibaki hakusema yule anaunga mkono ama yule atapigia kura. Tunajua Uhuru amejificha nyuma ya Raila. Mheshimiwa Nzangi, twambe ova kwĩ ene nthĩ amwe mokũlya nĩkĩ Raila ũkwasya nĩwe wa advise ya Uhuru ngewa ya kũtheew'a kwa ngalama ya mĩkalĩle. Ve statement yanenganwe nĩ mũtumĩa ũyũ ya vata mũno. Na ve kavuku twasomaa twĩ sukulu ketawa Visiki. Ala masomie kavindanĩ kau, kaasya kĩla mũndũ ena uhuru wa kwĩka ũndũ ũkwenda. Ena ũthasyo. Ena ũthasyo wa kwĩka ũndũ ũkwona waĩlĩle. Nake ũla ũkwĩw'a aitũmĩka naĩ ena ũthasyo wa ũlea. Nĩenda kwasya atĩ Uhuru ta mũndũ, Uhuru ta mũndũ ena kura kwake mũvuko. Na ena ũthasyo wa kũamũa ene ngoo kura yake. Na ta mũtongoi, na ta wĩsĩ eona andũ aingĩ mamũatĩĩe na mendete ũtongoi wake. Yes. Eona ũthasyo wa kũmanenga direction. Akamea, "Ĩ, nyie wendi wakwa ũilyĩ ũũ, lakini inyw'ĩ mwoona ũu ũte waĩlu, ĩkai ũndũ mũkwona wĩkĩte ata." Ĩndĩ nyie ta mũndũ ngeekona. Vai makosa me vau. Democratically. Vau vai makosa me vau. Okay. Raila ena freedom ya kwasya atĩ ninyie, tondũ aa mũtongoi woo nĩweevangie akaasya we ndekw'o ona ekw'o. Yu nakwa, onakwa keka ninyie Raila nĩka ũu. Nangĩ mwana ũũ ayasya ndekw'o na nĩwe wĩkw'o ĩ, ndweke nosele mwana vau. Nonanie kĩĩ ngwĩwa, no nĩke ĩ, nonanie no nĩke ata? No nĩke, ena ũthasyo wa kwĩka ũu. Okay. Vai makosa me vau. Aya, asante, nĩenda kwa mĩtũkĩ, Mheshimiwa Anastasia. Nyie nenda kwasya ta ũũ. Nyie, no maoni makwa. Ĩĩ. Ndaka ninyie Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, nditha naasya, nũndũ nĩnĩsĩ position yakwa ta president. Nditha naasya nĩ support Raila openly. Etha naĩtye kura yakwa nĩ ya ngania, lakini as a president, ũla ũkoka nĩwe nganengwa kyaũ, ũla ũvangawa ũsumbĩ. Yes. Lakini yu kwasya support Raila, twĩsĩ Raila pyũ nĩ project ya kyaũ, ya president. Nĩ kana we ekala we ũsumbĩnĩ through the back door. Na ithyĩ nĩtũkyene kyu na nĩtwĩsĩ. Na yu kĩĩ tũkyene na nĩtũkĩsĩ. Tũyasya kana we president, oyu, maũndũ ala mũkwona na fights ila mwona syĩvo, nĩkwĩtha nĩtwĩsĩ maisha ũndũ mailyĩ yu. Tũkasyoka ũkũnĩa the same serikali ĩla yĩ Uhuru. Tũvathĩnĩa mũno. Na ndyasya ũu, ndikwasya, nũndũ nĩtwĩsĩ for the last 4 years, 5 years, William Ruto ndethĩĩtwe katika presidency, katika ũtongoi ũsu. In as much as andũ tondũ mheshimiwa vau kwasya, no a resign. Ũla wamũsakũie, ithyĩ tũla twamũsakũie, ithyĩ twaĩ twamwĩa tũyũmwenda vu, lakini tũmwenda eo vau, nũndũ ndisi nĩwe ũtonya ũtũtethya. Na ĩndĩ wasisya William, wasisya president na Raila, vai ũndũ vatonyeka ithyĩ tũyona syĩndũ ila mekwĩka. Yu ta ũndũ matheisye mũtu, na maisyoka, Raila ayũka vau, nĩtwaie ngewa nao, na ninyie nĩ advice ya president apunguze bei. Na kana president ekata, apunguza bei. Nĩũkũlya, tũkamũkũnĩa kura, vetha vailye ata? Maĩtho meo ĩmwe, meo kĩmwe kĩmwe. Kũlyai mũndũ ũla wa biashara ta Anastasia. ũndũ maisha methĩĩtwe mailye, ona ngalĩkonĩ ya biashara, nĩ kana twĩthe nĩtwĩsĩ. Na ĩndĩ ũyĩkũlya nĩkĩ, ona wasisya ngalĩkonĩ ya Central, andũ ala aingĩ tũkũnaa biashara katika Central, nithyonthe ala tũũlea mũtongoi ũla umĩte katika Central, ũmwe witũ. Nĩkĩ? Nĩkwĩtha pena problem. Okay. Pena thĩna. Aya. Mheshimiwa Mung'ata, ĩũlũ wa kĩu ene nthĩ mokwona mũno, nĩkĩ Raila ũkwasya nũkũ advise Uhuru? Kĩndũ kĩmwe, na kĩendete na kĩsĩte kũete thĩna nthĩ ĩno yaitũ, nĩ tĩina mwĩao wa campaign law. Tasisya nthĩ ila ingĩ nĩsyĩthaa syĩna regulatory framework ya campaigns. Ta yu ĩĩ nĩ decision yĩkiwe ĩ government. Ti ya siasa syambĩĩa government yĩka make decisions. Na ketha decision ya government nĩ mũtu subsidize ũthaiwe ũke 100. Uhuru na Ruto, they are both part of government. Na vai ũmwe waĩle kwasya ene kwĩkiwe na kweekwa. Na mwananchi w'onthe eona uhuru wa o kwĩta media na i propose to the president. Theesyai mũtu nĩtũũmĩie mũno. Yes. Theesyai mauta nĩtũũmĩie mũno. Na ĩndĩ o kwa bahati nzeo kana nthũku, ayĩthukĩĩw'a nĩ silikalĩ, na ũkũlyo ũsu wake ũyĩtĩkĩlwa. Ĩ, ve ũthũku mwaũ? Ve ũthũku mwaũ kũu kwekwa? Kĩla ngwasya nĩ kana twĩna campaign law nĩ moderate issues. Kũsaĩthĩa ti kĩla kĩndũ kyonthe kyeekwa tikakwatwa no nzika. Mbele ve sheria ya ũlũngalĩa ũneeni. Yes. Ĩvindanĩ yĩĩ ya siasa. Ĩĩ. Na ngĩneena vandũ vangĩ naisye sheria ĩsu tĩmyenda mũno nũndũ saa ingĩ nũkatie kwona ene nzamba yookĩla ĩkauma ngele ĩngĩ ĩte vakuvĩ. Sawa sawa. Ĩĩ. Vakakwona no. Ĩkamĩkũna vyũ ĩte vakuvĩ. Twĩtawa kũthĩmba. Ĩthĩa ĩ vaa ve yanya. Ĩĩ. Ve yanya yaĩle kũsiĩĩwa kĩmĩao. Okay. Kwoou, na wĩ wakili, na nĩkwatia wakili, na ĩndĩ wakwata ĩvuso na ene yu ĩla ngwatanĩo ũsu. Ĩ nũndũ yu ndwaĩle kũumanga mũndũ ũkamwĩa aneekie, aneekie, ũtakwete ũkũsĩ. Ĩsu ĩ defamation. Mũndũ ũsu aĩle ũsembw'a kotinĩ, akakũnwa kĩvoko nĩ jaji. Ĩndĩ nĩvaĩle ĩtha ve a regulatory framework. Aya, na ĩndĩ, na syĩndũ isu no syo wona ĩndĩ ndikũlanĩa makũlyo asu vaa. Ĩĩ. Ĩĩ, tiasya, ene, Raila athi asya nĩwe waisye mũtu ũtheew'e. Labda mwene nthĩ vaya ayona ũtaw'o. Raila nĩwa advise ya president kana ethukĩĩw'e ta mwananchi wa kawaida. Kawaida. Wĩkie o ũneena, na ĩndĩ mũtu wa ethĩwa ũendee na ũtheew'a, kana ethukĩĩw'e watheew'a. Ĩĩ. Silikalĩ yaĩle ĩthukĩĩsya mwene nthĩ. Okay, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno. Tũisoma ũvoo wa government. Yes, yes. Government saisye, na katika historia, na ĩmwe agree with me, government is by the people, for the people. Ĩĩ. Kwoou silikalĩ waĩle ĩthukĩĩsya mwene nthĩ. Nĩw'o. Na Raila tyo mwene nthĩ. Ĩĩ. Yes. Okay. Na ĩndĩ ve kĩndũ kĩu waweta kya ũkavana. Ndinesa kũelewa nĩkĩ ateti metanaa masyĩtwa. Ũngĩ ayĩtwa ũngĩ kĩng'ei, ũngĩ ayĩtwa ũngĩ kĩna. Syĩndũ mbingĩ, sijui nĩkĩ o kwa mĩtũkĩ, ĩĩ, kwa twende. Ĩĩ. Nĩkĩ, Mung'ata? Aĩ, nĩ kĩndũ kĩthũku mũno, aĩ, no kũtheania, no siasa sya ũkatili. Nũndũ vandũ nĩnaĩ ĩso, mheshimiwa ũmwe anookĩlile auma ngongi, anookĩla namwĩa, "Ũngamĩla vau." Nĩngwosa ĩkoani yĩĩ. Nũndũ waĩle, ĩla wambĩta kĩng'ei na ndwĩ na ũkũsĩ ũkuĩte. Ĩĩ. Wambĩkania ata? Na ndivo. Waĩle ĩtha ũkuĩte ũkũsĩ, ũtonya ũ sustain that. Na ĩndĩ, nĩwona, by elections ingĩ navĩtie 2 years ago, ve mũndũ natwaie kotini na yu twĩ na ũtw'ĩo wa 20 million. Damages. Damages. Nũndũ wa syĩndũ o ta ithi. Ĩĩ, kaka siasa si ũthala ndigiri, ikatw'ĩka siasa ngwatanĩo. Okay, ĩĩ. Kwa mĩtũkĩ, yes. No nĩũtavye, kĩla kyumaa kanyw'anĩ waku kyonanasya wĩ mũndũ wa mũthemba wĩva. Wona mwanasiasa wa ngavano, na mũndũ we nde ũndũ ũngĩ wĩsĩ esĩ oou. Ndena agenda. Ndena agenda. Nũngwatya, ũyake no wĩva? Na mesilya make meana ũu. Na ngĩũtavya ũndũ ũngĩ. Mũndũ ũme ũkakola mũsyĩ wake. Saa syonthe mũkauaa lĩu ũte ũsama mũyo. Ũkew'a ayasya ndwĩ mũnyũ, ũkekalanga ũkew'a asya lĩu ũũ ti mũvye. Ethaa na excuses mbingĩ. Nokyo wona Ruto ena excuses mbingĩ, nũndũ nĩwaendie ũtoloka mũka. Okay. Nĩnona sitaki. Yes, mwanya nĩ wa Kĩla kĩtumaa Mbona alisalabu ndio na alisalabu. Kĩla kĩtumaa wĩsĩ ngũtavye William Ruto, William Ruto, andũ aa nĩmonie kana nũkwosa kĩvĩla. Nĩkyo kĩtumi we are threat kwamo, ũketha no mpaka mamũtaje. Na ithyĩ twĩ na problem nakyu. Mamũtaje nũndũ no wendee kwĩtha e kyaũ, e popular. Okay. Na maĩlĩte ũzoea president woo tene. Yu kĩla ngũtavye nĩ kĩĩ, kĩla kĩtumaa andũ makavana katika siasa nĩ kũkosa content. Sita na masyĩtwa. Ũketha mũndũ, nyie nĩkũlasya ĩ, syo time isi ngwĩsa ũkwata sya kũumanga mũndũ vaya. Nĩsyumya va? Na manifesto yakwa naĩlĩte ũmĩta, ngamina almost 40 to 1 hour, nĩendee na ũneenea kuhusu manifesto yakwa. Ĩndĩ wĩtũmĩa ndatĩka 20 kũneenea mũndũ. Ĩ, nĩtũmĩa ĩ time, na nĩnaĩlĩte ũmina kĩĩ nĩsembe mũkutanonĩ ũngĩ, na ũngĩ, na ũngĩ, na ũngĩ. Ndina time sya kũumanga mũndũ. Na ĩndĩ, kĩndũ kĩmwe ndavasya andũ. Yes. Ũmũnthĩ, sorry, Erastus. Ngazima kendo yaku yĩvu, yakwa ndĩakana mũno. Nĩw'o? Nũndũ wa vosya. Tiw'o, nũndũ navosya yaku yakwa ndĩakana mũno. Na tũvoasya tũikenganĩa. Syĩndũ mbingĩ ona oyu mheshimiwa, oyu Erastus, sorry, nĩmanyĩte kwĩtana mheshimiwa nũndũ nĩnĩkomanangaa namo mũno. Nĩ mheshimiwa wa. Ũmũnthĩ mheshimiwa Erastus, sorry, Erastus. Sawa. Ũmũnthĩ ngamũa kũthi kwĩtya kĩvĩla. No nĩtye kĩvĩla ndekũumanga mũndũ. No nĩtye kĩvĩla ndeũkava mũndũ. No nĩtye kĩvĩla ndeũvaka mũndũ kĩko. Na mwene nthĩ wa kawaida aisisya ũũ nĩ mũtongoi. Yes. Nũndũ ũtongoi umaa kwa Ngai. Na ona ũkaumanga mũndũ ata, Ngai atakwĩtĩkĩĩsye mauta, ndũtongosya. Kwoou kyu kĩla kĩthĩĩtwe nĩ kwĩtha andũ methĩĩtwe maikosa content. Mayona ũseo. Ĩĩ, ũseo nĩmanangie mũndũ ĩsyĩtwa, nĩ kana one tooĩka ata, tookwate kĩvĩla. Tondũ mheshimiwa vaa ũkwasya, oyu no twĩke, no tũneene discussion ĩla yatwete vaa, tũteũtaja ũ William Ruto, kana tũteũtaja mũndũ ũngĩ, nũndũ William Ruto nde vaa, tiw'o? Lakini nũndũ nĩkwĩthĩwa no lazima tũete kĩĩ vaa, nũndũ twakosa content, no lazima tũete andũ angĩ, tũmalikye va, vandũ mataĩlĩte kwĩtha mevo. Alright. Na ĩndĩ ithyĩ twĩmalikya nũndũ kĩla tũũneenea nĩ kĩũmakonia. Lakini nĩkwatĩ wĩnengana ĩsina. Kũla anda emaũwetwa. Ĩĩ, ona William Ruto, Raila Odinga, emaũwetwa. Na ĩndĩ kama mũthĩsĩ nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ũsakũani 2022, nthĩnĩ wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, twĩ vaa na atongoi twendee na kũneenesya ĩũlũ wa ngalama ya mĩkalĩle na ũteti. Twĩsa kũna ũteti tũkesa ũlwa nĩ maũndũ aa mekw'o. Nũndũ ngalama ya mĩkalĩle ĩtũkwatĩte ithyonthe. Nyie naku, ana me vano, ti akwate, nũndũ wendaa supermarket, wĩna ngili syaku 10 wĩka shopping, ũkenũka ũkwete o kathũngũ na kangĩ vaa, nĩwasyathela. Nĩ ngalama ya mĩkalĩle yambatie mũno, kwoou no nginya tũneenesye maũndũ asu. Ete woni waku, ĩkũlyo kwĩsĩla 23915, namba ĩmwe nĩ mũkuvĩ, vate ndĩvi, ambĩa na Ndeto TV, nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, twĩ live nthĩnĩ wa Facebook, na nthĩnĩ wa page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, YouTube, Mũtongoi TV Stock FM Official. Kwoou, maũtũmani maendee na kũka, nĩngũmasoma, na tũtanamba kũkĩlanĩlya, nũndũ nĩenda tũneenesye ũneenany'a ũngĩ wĩ vano, eka namba ũsoma maũtũmani meana ũndũ ma ene nthĩ, nũndũ nĩ aingĩ mũno, na maendee na kũtũma maũtũmani. Ũno easya atĩ, takeka serikali ya Uhuru yĩ na vata na mwene nthĩ, na nĩkwĩw'a kĩĩo kya ala mamasakũie yĩtheesya syĩndũ syonthe, ti mũtu wĩ w'oka, kĩlo kya mbemba saa ii nĩ 100, kĩvulany'a nĩ kĩangĩe 200. Nyie nĩũngama na timu Kenya Kwanza mũvaka mwisho. And tuko nawe kwa mpigo. Ũsu etwa Joram Mutisya. Nake Mike Leo easya, Raila tosha Ukambani ni Wiper. Ambia madamu ataenda nyumbani, Ukambani ni Wiper. Okay, ũsu nĩ woni wake. Na no tũka tũneenee ngewa ĩsu ya kũkũna kula suti. Nĩ kĩndũ kĩneeneiwe mũno nĩ, kĩndũ kĩsukuma mũno nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Jane Waita easya, Uhuru using food as political tool is bad. We will enjoy unga but we are wise. Mung'ata tosha. Ũsu asya e Manza. Charles Steven, naitwa Main Switch, nikiwa Mlolongo, Mung'ata ako sawa kama senator Machakos County. Peter Mutuku nake asya, nĩ Peter Mutuku kuma vaa Pipeline. Ĩkũlyo yakwa nĩ kũlya mũtongoi ũsu ũngamĩte na Azimio. Ve mũndũ ũtesĩ kana Uhuru atheisye mũtu, atũvĩngĩĩse, nyie nĩsĩ Ruto tosha. Aha. Steve Musembi nake asya, ati Ruto ose ũsumbĩ, not this Kenya, Raila our next president. Ũsu nĩ woni wake Steve Musembi. Na ĩndĩ mheshimiwa mbĩkĩe simũ ĩsu silent. Aha. Na ĩndĩ mũndũ ũnĩtwa Catherine Mumbua, it's not good at all. Raila has been in the government. Why now ashukishe unga pekee? Mbona hakuadvise mapema? We, nĩ nthĩ vaa nĩona metĩte mawoni kũete. 2017, mũtu waĩ 140, na watheew'a wavika 90. Mbona Ruto ndaleana na thooa ũsu? Nicholas Mwendwa. Ruto nĩwe mũsumbĩ, Kilu, Kilivu, Mũtũa, nĩwatina atamũka ĩsyĩtwa yaku nesa. Wona naema ũtavaka nesa, nũndekeaa. Nũndũ masyĩtwa aa, saa ingĩ ve ũndũ mailyĩ. Nenda ũsoma ũtũmani wa mũthya vano wake Joshua Kimanzi, embĩa, ketheke Rastas, na ketheka, nĩ Mister Mũtuku kuma vaa Vyũlya Masii Masakũ, ũtavya ani kana siasa ni mchezo mbaya. Lazima utaje opponent Raila mara 10. Anafanya mambo, Ruto kazi yake ni kuongea. Raila ni project ya mwananchi. Kethya Mung'ata, kĩvĩla kya seneta nĩ kyake. Hata heri 6K ya Raila. Hizo 50 billion za Ruto zitapewa nani? Ama ni scandals zitaanza? We. Asu metawa ene nthĩ, nĩkwatĩ mwene ũmethukĩĩsya. Na ĩndĩ, nĩenda tũkwanĩngĩ o vanini, tũke vaa siasa sya ĩlembeta itũ ya Ũkamba. Mũnini wa President William Ruto nĩwĩthĩwe atambũka kũũ Ũkamba, kaunti ya Kitui, Masakũ, na ĩndĩ kaunti ya Makueni. Na ve ndeto wĩthĩwe aneena mũno, kwasya kana Kenya Kwanza yasinda silikalĩ, akaĩkĩĩthya kana nĩwamwĩkĩa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo, nthĩnĩ wa silikalĩ. Na Mheshimiwa Nzangi, Akamba aingĩ methĩwa maikyosa na mawoni kĩvathũkany'o. Ndongoi sya Wiper, na by the way, nũatavya mwene nthĩ ũsakwĩtwe na kyama kya Wiper. Ndĩsĩ inyw'ĩ ta aatĩĩi ma Wiper, ũneeni ta ũsu wa Mheshimiwa Ruto, mwosie ata? Nĩmũthokisye kana mũleana namo kana mwosa silikalĩ Kalonzo aketha nthĩnĩ? Kĩndũ kya mbee, vai silikalĩ meosa. Nũndũ yu nĩwambĩĩie ũpayũka ĩngĩ. Tondũ kwambĩĩa kwasya nũkwosa mũndũ wĩ silikalĩnĩ ĩngĩ, ame kwake nĩmeanĩiwe, kĩndũ kya mbee. Yu nĩwĩsie kwĩthĩa Mũkamba ena Wiper, na e vala ũĩ, eenda ũmũvw'ĩka metho, amwonie ũndũ wĩkana nake. Na ĩsu no ĩlo kĩndũ meũtũtavasya. Actually, Anastasia ũtũtavasya o vaa, aikwĩkĩw'a mbemba nĩ kenda ũtome, na watoma, ũyĩkwa ta ĩkũyũ, wekw'a mũingo, wĩtiwa ĩ weka ũkw'ĩe va. Mbee kyu nĩ kĩvũthya. Kĩvũthya ata? Nĩ kĩvũthya kũneenea mũndũ wĩ kũndũ kũngĩ, na akwetye maũndũ make, na ndanaũvoya, na nũkwetye maũndũ make. Ũndũ wa kelĩ, nĩ kana nũkũkĩa Kalonzo. Nĩwĩsĩ ate na wasya Kalonzo Ũkamba ndekwata kura ingĩ. Tondũ Kalonzo nĩwe ndongoi yitũ, na no ũseo kwĩtĩkĩlaa maũndũ ala mekw'o. Na no mwĩtĩkĩlye kũneena o kĩla wona aneena, lakini Kalonzo na Wiper twĩ Azimionĩ katĩ, na Mũkamba e Azimionĩ, nũndũ silikalĩ ĩla yũkĩte nĩ Azimio, na Mũkamba ndatonya ĩkala nza. Ĩĩ. Asante. Okay, eka nĩwete o kĩndũ. Yes, weta. William Ruto ũndũ wĩkie. Ati nĩwe mwendea Kalonzo. Mũndũ wĩ ngoo nene, mũndũ wĩ ngoo nene ailyĩ William Ruto. Nĩwe ũthokasya mũndũ akamanya vaa ve kĩndũ, nũndũ nĩwĩsĩ vaa kĩla Kalonzo Musyoka ũnathiwe kĩivo. Ti ũw'o? Kwoou wĩsĩ, amina kwosa serikali, na nũndũ Kalonzo nĩwangaĩtw'e kwa muda mũasa, nĩwaĩlĩte ũmwosa amwie, nũndũ nĩtwĩsĩ Ũkambanĩ, wesa kwĩw'a mũndũ ũkũkwĩa Ũkamba nĩ Wiper zone nĩwaũkenga. Nũndũ wake, where I come from Yatta, Wiper ona ndyaosa kĩvĩla. Last election, mũndũ ũla wĩ na Wiper ĩ number 6. Ona no nginya waĩ oko number 2, akonania Wiper yĩ vata. Kwoou kĩndũ, ũvoo wa syama, Kenya nĩ nthelu, tũsakũaa mũtongoi, ti kyama. Kwoou wĩsa ona mũndũ ũkwĩkala aikwĩa aĩ nĩthi vana, nũndũ, na andũ aingĩ ala mendaa kĩndũ kya laisi, yu ta Ũkambanĩ, mũndũ ũla ũkwenda kĩndũ kya laisi, ethi kwosa Wiper, esĩ Wiper nĩkũmũnenga kĩvĩla. And that is the mistake they make. Okay. Ona mũndũ ũsu Tũkĩta kũkonena ngewa ĩsu ya kũna kula suti. Yu nĩsũngĩaa kana kwasya Kalonzo kana nũkũmwosa, amũie serikali, amũlikye katika serikali, yĩmaanisha kana William Ruto ena ngoo nene, na nũkwenda kwosa andũ ala me ũtongoinĩ wa Ũkambanĩ, na ti Kalonzo weka, there are so many others. Yes. Matonya kwoswa makalikwa katika ũtongoi wa serikali, ketha me nza. Okay. Kwoou yu yĩũmaanisha kana yemwĩkĩsya mbemba oke. Of course, even now, nĩtwĩsĩ Azimio, ti ũw'o? Nũmwĩkĩsya mbemba akĩle oke Kenya Kwanza. Na nĩ mwathe ngalĩko ĩsu. Kwoou kwonany'a kana kwasya kana akoosa Kalonzo, yĩmaanisha kana ena ngoo nene ya kwenda kwĩka nesa na ya kwenda kũinclude andũ onthe katika serikali yake. Whether, yes, nũndũ oyu mũndũ ũteũkũsupport, ũkamanya ũndũ siasa sianie mwaki. Mũndũ ũteũkũsupport no yasya, ũkamwosa ũmũete nawe wĩsĩ nde ngalĩkonĩ yakwa. Ũtakuwa ngelekany'o ya mũsinda nake. Ũyasya, namũsinda ngamwosa ndimwĩkĩa silikalĩnĩ. Ũyasya nĩ kwĩtha na ngoo nene. Nĩasya nĩ kwĩtha na ngoo nene. Okay. Yu nĩ kwĩtha na ngoo nene. Aya. Ũyonany'a kĩndũ kya mũthemba ũsu. Nĩ kwĩtha na ngoo nene ya kwenda kwĩka nesa. Nũndũ ndwenda atongoi ma kĩsio kyu kana ma ngalĩko ĩsu. Ndwenda maitha me nza wa serikali. Okay. Twosa serikali. Wetha ũnaĩ ngalĩko ĩĩ, siasa no mathaũ. Twamina mathaũ, andũ onthe ala tũ recognize kana nĩ atongoi, then moke vaa nĩ kana twĩke mwene nthĩ nesa. Asante. Mheshimiwa Mung'ata, Ruto kwasya kana kamwĩkĩa Kalonzo nthĩnĩ wa silikalĩ. Ũneeni ũsu ũkwosya ata nũndũ wĩoswa naĩ na andũ amwe? Nyie ngakũlw'a nĩ comment ĩũlũ wa gesture ĩsu ya kwasya ene noosa silikalĩ ngakwosa. Ndiona ve na ũthũku wĩ vau. Onake Kalonzo aĩle, taĩle nĩ wendo. Onake Kalonzo aĩle kũka naitũ twosa silikalĩ, tĩkakwosa. Kwa isu nĩsyo siasa sya no siasa sya kawaida, no siasa tiona ũsiendee na ũkoma. Nũndũ tiendee na kuonia kana, kuonia mwananchi kana ũhai ũũ ti kaũ, ti ũndũ. Na Kenya, ona ene kura syathela, tĩkaendee ona mbee, tĩkathũkũma ĩmwe, tasinda tĩkathũkũma naku. Nũkwona? Ĩĩ, tendee, nyie nĩona ũtendee nesa. Okay. Nĩenda itũlike vaa, Mheshimiwa Nzangi. Twĩneenea o Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Kalonzo nake nũtembei Ũkambanĩ, nzikayonĩ sya kũmũmanthĩa Mheshimiwa Raila Odinga kula. Vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba, nĩwĩthĩwa avika Kitui, ngalĩko sya Mwingĩ, vaa Masakũ. Na ĩndĩ ũtũmani mũnene ũla nũneenee maũndũ maingĩ, ĩndĩ ve kĩla mũno kĩthĩwe kyaete ĩla yĩtawa ĩvyũvĩ ya kĩũteti kya kana, kũnĩai atongoi ma Wiper kula nomo nĩ kenda nĩthĩwe na vinya nthĩnĩ wa silikalĩ ĩla yũkĩte ya Azimio, nũndũ nĩ mwathe kĩvĩla kya chief minister kana mũnene wa maminista. Mheshimiwa Nzangi, nĩ kĩsuri, nĩkĩ mũteka ene nthĩ makesa kwĩa atongoi ala mekwenda? Kĩndũ kya mbee, okay, siasa sya suti, mũndũ ũla waĩle kwĩkũna nĩ Kalonzo, nĩ Ruto, nĩ Raila, nũndũ asu nĩ andũ mena mĩsyĩ yoo, na vai mũndũ, vai mwatũ wĩvuvĩa ona ũngĩ. Na ũw'o wa w'o nĩ kana nthĩ Kenya tũtũmĩaa party politics. Na syĩ party politics, ũndũ wĩ na wingĩ wa ambunge nthĩnĩ wa mbunge, nĩw'o wĩ na vinya wa bargain. Tondũ policy sya silikalĩ iseũvaw'a mbunge. Proposal yakwa nĩ executive ĩtwawa mbunge. Na we wĩ party leader, ũndũ wĩ na andũ aingĩ nthĩnĩ wa mbunge ĩsu, nĩw'o wasya waku ũnenevete nthĩnĩ wa mbunge. Na nĩw'o ũtonya kwĩa andũ aa mũkekala nthĩ wĩ namo mũkaony'a mũkasya, "Ĩ, direction yitũ nĩ yĩva?" Ũketha na ũwezo wĩva? Nĩ kenda mesilya ala wonaa ũtethya nthĩ namo, maketha matonya kũendeea nthĩnĩ wa mbunge. So party leader ta Kalonzo ena right, by all means, kĩsheria, kũtetea mũsyĩ wake. Kũtetea mũsyĩ wake. Lakini nyie ta mũndũ, naku ta mũndũ, sheria, nũsisya. Sheria yĩva? Sheria. Sheria ya atĩ nĩ wakili. Twĩna wakili va. Lakini kisheria, Yes, kisheria, nũndũ pe mwĩao wa political parties. Na ndwĩthwa na mũsyĩ, yes, Political Parties Act. Ndwĩthwa na mũsyĩ, na ũisyoka ũyũka, nũenda mwana ũũ atwaane. Na ũisyoka waka kwasya, "Ĩ, amba eka mwĩĩtu ũũ atwawe nĩ mũtũi, tũkesa ũtwaana ĩla ĩngĩ." Kĩu kĩitonyeka. Nĩwakie mũsyĩ waku, nĩ lazima ũũtetee. Na nzĩla yĩkaĩte ata? However, mũsimamo wakwa ta mũndũ nĩ wĩva? Mwananchi, tondũ nĩ o mũndũ, nĩ kyama nĩ kya Wiper, na ngakũlw'a nasya, "Ĩ, tũnengei Wiper twingĩvange, nĩ kenda ona position ila syĩ nthĩnĩ wa mbunge, nĩtonya kwĩtha, nĩtonya kũargue nĩkwate." O nakwa kana ũngĩ akwate. Nũndũ wa kũadvance mesilya na ideology ya Wiper nthĩnĩ wa kyaũ? Wa mbunge. Lakini nayo, pe issue ya mũtongoi, ĩ performance. Ĩ performance nthĩnĩ wa yu kĩsio kĩla ũnyuvĩtwe. Vau no nĩtae mwananchi, sisya mũndũ ũla wona atonya ũthũkũma. Nũngwatya? Ĩĩ. Lakini mũndũ ta Kalonzo ndũmwĩa oke asye nyie, ande ndi campaign wa Wiper, asye mũndũ ũngĩ eke ata, ambĩtĩkĩlye mũsyĩ wake, atekũmbenda na ate na vata wakwa. Mheshimiwa, ndinena naku ĩũlũ wa kĩu, measya kana nthĩnĩ wa Azimio One Kenya Coalition Party, ĩna syama mbingĩ, na kavinda kala Kalonzo ũkwĩtha ayendekethya ene nthĩ masakũe atongoi ma Wiper. Ĩsu no ta nzĩa ĩmwe ya kwaany'a ngwatanĩo ĩno ya Azimio, na ũkwĩsa ĩthĩa ve na ila ngusanĩsyo sya nthĩnĩ kwa nthĩnĩ. Ĩsu ti nzĩa ya kũaany'a, tondũ taketha nĩ nzĩa ya kũaany'a, ĩ sheria ndĩtĩkĩlya syama mbingĩ nthĩnĩ wa coalition ĩmwe. Kĩla kĩvo nĩ atĩ coalition ĩno, common point kana focal point yayo nĩ yĩva? Nĩ presidency. Ngwatya, Kalonzo we mwene, yĩla wĩthi ballotinĩ akakũne kura, akanenga Raila kura yake. Na Raila nĩ wa ODM. Tondũ Raila nĩwe yu mũtongoi wa Azimio, na nĩmetĩkĩlanĩte ũu. Ĩndĩ position ithi ingĩ syonthe lazima enenga andũ ma kyama kyake. Tondũ nũkwenda ĩ kyama kyake nakyo kĩna ũtonyi wa kũ advance o kĩla naweta mesilya ma kyama kya Wiper nthĩnĩ wa mbunge. Tondũ kyama kya Wiper kĩna mesilya makyo ũndũ kĩona Kenya ĩla kwĩka ata. Na maũndũ asu, wasya ũsu wĩw'ĩka through mbunge. Kwoou we aithi ũkũna kura, vala wĩthi ũkũnĩa kura, kĩtuo kyake kĩla ũkũnĩa kura, akamba ũkũnĩa Raila, e wa ODM. Lakini position ila ingĩ syonthe, ĩkethĩa yĩ lazima asupport andũ ma No kyama kyake. Kyama kyake. Okay. Nĩkwasya nĩwaeleeka nesa. Yes. Mheshimiwa Ann. Nye kĩla ndonya kwasya ngalĩkonĩ ĩsu nĩngũsupport kĩla wasya kya suti kũlingana na mũtongoi waku. Nũndũ yu, for example, kĩla kĩtumĩte atongoi aingĩ mata perform nesa. Nĩkĩ? Nũndũ wa kũtũma mũtongoi waku vaya, na ũyamba mũnenga asikalĩ enough maũmũthũkũmĩa wĩa va nthĩ. Nĩkĩ? Ũmũnthĩ nyie nĩ wa UDA. Yes. Ngasakũa William Ruto, na ndikosa kũmũnenga mũyumbe wake vaa nthĩ, then nde na asikalĩ maũmũthũkũmĩa. Nakyo kĩtumi wĩw'aa waete mũswada fulani mbungenĩ. Nũndũ andũ aa angĩ ma, twa assume, ngalĩko ĩngĩ, etha ithyĩ twĩnamũnenga asikalĩ enough ma UDA maũmũfaitia katika mbunge, ketha ve mũswada twaĩlĩte ũvĩtũkĩthya. Then wĩthĩa nĩmo sabotage mũswada ũno, na ĩvo vokaa kĩla kĩndũ kya tũĩve tũmavalũkye, ĩla corruption ĩthaa mbungenĩ. Makanengwa mbesa nĩ kana mekata mavalũkye. Lakini etha mũtongoi ũũ witũ nĩtũenda tũthũkũme nake nesa, twaĩlĩte ũmũnenga asikalĩ enough maũmũthũkũmĩa vaa nthĩ. Nĩ kana wĩthĩe etha ve mũswada watwawa mbungenĩ, ũmũnthĩ kwa mfano, naneenea yu ambunge. Ũmũnthĩ tũtwae governor Masaku, kwa mfano, tũtwae Mheshimiwa Muthama katika governor. Na yĩtha ate na MCAs enough ma kyama kyake, then ndeĩtha na soldiers make maũmũfaitia vaa katika kyaũ, ka county government. So, no ũseo tũkakũna ĩ suit nĩ kana mũndũ ũla ũkũkwĩa ngeeka, of course, akeeka ena mũtongoi ũũ wake, ti William Ruto. Akeeka ĩngĩ ena mũtongoi ũũ wake, ti Muthama. Na ĩndĩ ma MCAs aa me nthĩ, etha nĩ ma kyama kitũ. Lakini nũndũ twasisya twathi ground, ũndũ vaendetwe, ve mũndũ ũtonya ũsisya ũkona ĩ kweli, ũũ ona ngamũsakũa, ndathũkũma andũ mwene nthĩ wa Yatta, kwa mfano. Ũtw'ĩke kyamanĩ kĩva. Yu, ĩĩ, ona ũketha wĩ kyamanĩ kĩva, yu nĩkyo kĩtumi ngũkwĩa, vai, nowadays, vai ai nĩ kyama kĩva. Ũla wamũsakũa vau, nĩwe waĩlĩte kũmanya, yu namina kũsakũa, naĩlĩte, yu nĩĩlikya ata katika serikali, nĩthũkũme na andũ ala angĩ meka ata, masakũa. Nũndũ nĩtũkũete wa andũ ũkasisya ĩ kweli ũũ, ndatethya mwene nthĩ, ona mana manani, nĩngũmũnenga kura yakwa. Kwoou vau vavikaa ĩla ya kwasya ĩ, mwene nthĩ, nĩwe ũkwĩka ata? Nĩwe ũkũamũa. Lakini mesĩ kana ũkatũma mũndũ akakũkitĩe, ate na soldiers enough maũmũback vaa ĩtina, then vethaa na thĩna. All right. Nĩwaelesya ngalĩko ya vau. Mheshimiwa Mang'ata, nthĩnĩ wa, nĩthĩĩtwe ndiona maũvoo maku maingangĩ, o vaa Mũtongoi TV, kwĩleana na ngewa ĩno ya suti. Kĩmwe naĩle kwasya very firmly nĩ kana kĩndũ kĩĩ kĩtwa suti, one, nĩ unconstitutional. Kelĩ, nĩ kĩndũ kĩũ mislead mwananchi. Na nĩnĩsĩ wethukĩĩsya aheshimiwa maku. Mesa conclude kana indeed authority ya ũnyuva mũtongoi yĩna mwene nthĩ. Yes. Meaning, suti do make sense. Mwene nthĩ ena lower authority, ultimate authority. The last say yĩna mwene nthĩ. Tasisya sheria nzaũ ĩnokie ya party coalitions. Syama nĩsyũkie syathengeanĩa na syaseũvya coalitions. Twĩna Azimio coalition. Yes, which is a party. Ĩla, which, na kĩu nĩ kyama. Nĩ kyama kya ngwatanĩo. Yes, kya ngwatanĩo. Yes. Na yu keka twĩna atongoi fair, metha mayasya suti ĩmwe ya Azimio. Na yu ii syama, suti ĩmwe ya Azimio. Lakini yu katika these, nũndũ nĩ exercise mwĩao ya mbee. Azimio ya political party ndĩnaĩ na opportunity ya kwosa nominations as a joint political vehicle. Probably next season, coalitions isu ketha syĩna opportunity ya kwĩka, kwĩtha syĩna joint nominations. Okay. Lakini yu tĩona syama, kĩla kyama kĩna sura yakyo katika Azimio, na kĩla kyama kyaĩle ĩtha kĩna opportunity ya ũtwaa candidate wake. Nĩkyo kĩtumi tĩkwasya mwene nthĩ asakũe andũ ala appropriate within those zones. Okay. Na yu tĩyaĩle ũsisya syama. Tĩsisya atongoi. Mũtongoi. Yes. Na ĩndĩ vau nĩ vaseo, nĩenda ũsyoka vala ve mwene nthĩ ĩngĩ, nĩmwĩa ndiendaa tũineena mũno namo, ĩsaithĩa tũineena namo. Nĩendaa tũmanye kana nĩmakomie kana meovo, na ĩndĩ nĩ vata nenyu mũno, mashabiki ma Mũtongoi TV, na mũno mũno kĩlungu kya Ũsakũani 2022 na ĩkũmbĩ ya siasa, nũndũ kuma twambĩĩa nginya tũkamina, onetha tũmina saa siana, mũikomaa twĩthaa tũtambanĩtye ĩmwe, na nĩ mũvea wĩ mwanya mũno. Kwoou ĩ, nũndũ wa mũtambo ĩ, na by the way, motũmani methĩawa me maingĩ, kana amba ũmũtavya kĩla kyaku. Yu wona naema ũsoma ũũ waku ndũkambĩũye woo, mũthenya ũla ũngĩ no ĩvinda, kwoou motũmani nĩ maingĩ. Kana nũke vaa YouTube, nũndũ nengana nũndũ wa YouTube. Nũke kwa Mwania Mbithũka, ekai, nye watũma ũtũmani wa kũuma mũtongoi ona wĩva, ndisomaa. Na wĩ ninye nĩsomaa, na ninye nza kwa ũla ngũsoma. Kwoou watũma ũtũmani ũtanĩte, wĩtĩte mũtongoi mũna ĩsyĩtwa ĩna, ndisoma. YouTube nĩ Mũtongoi TV, Stock FM Official, Facebook nĩ Mũtongoi TV, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, enda ũtie ũtũmani waku vau, na nĩngwĩtha ndiũsoma. 23975 namba ya ũtũmani mũkuvĩ, vate ndĩvi ambĩa na Ndeto TV. Twambĩe nake mũndũ ũkwĩtwa Jacob Mũthengi asya, Ũkambanĩ nĩ Wiper 100%. Sarah Kilonzo, Ruto ena ngoo nene ya, Ruto ena ngoo nene ya saa siana ata yu? We madam wa langi wa yellow eke ũtũkenga, kenga ũlotese Ruto. We, kai. Amũtũmaa vyũ vasu. Aya, Mwania Mbithũka, ndisoma ũtũmani waku nũndũ Mwania Mbithũka nũtũmĩte ũtũmani wĩna kĩvũthya kwa atongoi na ndisoma. Atũma ũtũmani wĩna kĩvũthya nĩngĩ ngũwetiwa vaa kĩsevenĩ. Nzangi, I like the way you are answering questions. Keep it up. Ũsu wĩtawa Jacob Mũthengi, nake mũndũ ũkwĩtwa Chef Mũthoka. Kĩu nĩ kĩvũthya na atongoi maitũ, ninye, ninyw'ĩ mũtumaa Kalonzo avũthw'a na Akamba kwa jumla. Tũneenai na wasya ũmwe. Nake mũndũ ũnwĩtwa Justus Wambua, Ruto tosha. Maclad Tush, Ruto juu hata kani dash dash, afadhali yeye anafanya hivyo, analeta kuliko Raila. Okay. Motũmani amwe hapana. I was to vote for William Ruto at 8 a.m., but I have changed my mind. I will now vote him at 6 a.m. Ruto, rais wa tano. Yeah. Gerard Masai. Aya, tũke kwake mũndũ ũnĩtwa Alfred Masai. Chama cha Wiper nĩ mũio mũito mũno kwa Akamba. Hatuwezi beba Wiper tena sisi. Ruto tosha. Steven Mutua yasya, kudos Honorable Nzangi, Azimio inawezekana, tano fresh. Ruto, Ruto, Ruto all the way, Alfred Masai. Okay. Ukambani, votes ni 50-50. Kwanza hii Machakos yetu, Ruto atachukua MPs watatu out of eight. Yatta, Honorable Mwendo. Machakos Town, Honorable Munyaka. Mwala, Honorable Kawaya. Ũsu nĩwanengane prediction yake. Ukamba twĩsĩ Wiper, ũnetwa Masavi Junior TV. Nake mũndũ ũnwĩtwa Tuta Writer embea, I believe Raila is the one who caused prices to go up and then now down. Reverse psychology. Raila and andũ make tũmwene mũno. We, aya. Nake Maclad Tush embea, Ruto only choice for smart Kenyans. Na ĩndĩ nake Alex Mutua, Akamba nĩtwenda kwĩyĩw'ĩa tei mũno nũndũ tũi wasya ũmwe ta mbaĩ ila ingĩ. Twendee na kũneena, na ĩndĩ motũmani menyu no ngwĩtha nendee na kũmasoma ndanamba kũmina kĩlungu kĩĩ kya Ũsakũani 2022. Na ĩndĩ nĩmwĩthukĩĩsya, ũsu nĩ wasya wa mwene nthĩ. Na ĩndĩ twĩ o vau, nĩenda tũneenee kĩndũ kĩngĩ kĩkĩtĩkie ũmũnthĩ, na nĩkwatĩ nĩmũkyonie ĩũlũ wa, nĩtwĩsĩ kana campaign period yaĩlũthela matukũ 6, mwei ũno twendete wa 8, mĩthenya 2 tũtavikĩte nthĩnĩ wa ũsakũani. Na Bwana Nzangi, Kenya Kwanza measya kana mo nĩmanabookit Nyayo Stadium, vala makekĩa ũmbano woo wa mũthya. Ĩndĩ nĩkumĩlile maũvoo kana nĩmosiĩwa kũlika vo, measya nĩmaĩvie, ũitw'ĩka vakethĩwa na ũmbano ũngĩ wa maũndũ ma mboya. Na ĩkũlyo yũka kana ĩ, Bwana Nzangi, watata ũsisya kĩndũ ta kĩu kethĩwa, kwa ngelekany'o, we nĩwaĩvie kĩwanza vandũ ũkakĩtũmĩa, na wĩwa kĩwanza kĩu ndũkatũmĩa, kĩkatũmĩwa nangĩ. Ndũkwona kĩu ta kĩsiasa, ta kũnyamaasya avinzani maku, na strategy ĩsu ũũtũmĩa ndĩtonya kwĩtha yĩ mũisyo, nũndũ ve ũndũ ũtonya ũmĩtũmĩa namo ene nthĩ makew'a tei, maketha mena ĩla yĩthwa sympathy, makawona sympathy vote, na we ũkĩtũmĩie wĩsindwa nĩ ũla ũkĩtũmĩaa nĩ kenda anyamae. Kĩndũ kya mbee, Ngima mwene yĩsawa, ngima yĩsawa na kyaa kya mwene. Kyuĩ Kĩkamba. Na ndũka ũndasimĩthya nĩke ũndũ wenda na malĩ yakwa. Yu ethwa management ya Nyayo Stadium mavangie ve ũndũ ũngĩ mavangĩte kĩwanza kĩu. Ndi question decision yoo nũndũ ndi part of the management. Ũndũ wa kelĩ, ona no kwĩtha kĩu measya nĩmaĩvĩte na nĩmeũvatwa kĩo kya ũvũngũ, nĩ kenda kĩ create that sympathy. Moneke nĩmeũthĩnw'a. Na ndũkolwe nomo professors sya kũthĩny'a andũ. Tũinoolwa no myaka 5, atĩ inoolwa na ũndũ meekanisye 2017. Maũndũ asu no tũmene. Na nomo meekaa ũu, nomo ma prefect. Kwoou ũndũ ũũ nũtonya ĩtha wĩ o woo. Nĩ o mo mavangĩthĩtye o kĩndũ kĩngĩ. Lakini kya mwiso nĩ kana iwanza ĩ mbingĩ. Ũkewa kĩĩ no kĩkwatene, pe o ingĩ. Pe o ingĩ mbingĩ. Yu kũtinda ũitwĩa vaa nũvatiwe nĩ kĩndũ kĩngĩ ũkĩta ũ create mesilyanĩ maitũ. Nĩkwatya, ndiona ĩsu ta ĩtha yĩ agenda main. Yes. Tena ũsenzya mwananchi wa kawaida kũkũna wĩa wake ũndũ aivangĩte kwĩka. Okay. Ĩĩ. Mheshimiwa Anastasia. Okay, nyie kĩla ndonya kwasya nĩ atĩ, nũndũ nĩnĩsĩ kĩw'o wa w'o, kana nĩtwaĩvie, na nithyĩ tũnaĩlĩte kwĩtha vau. Lakini nũndũ wa kĩla kĩndũ twĩthĩĩtwe tũiweta, matharau na kĩthũi. Twaelewa, kũtũmĩa matharau na kĩthũi nĩkyo tũkwona yu. Na ti ũvoo wa sympathy kana anything. Nĩtwĩsĩ Kenya na nĩtwĩsĩ ala mew'aa ta aaĩthe moo mesĩkĩe, namo nĩmesĩkĩe naũ, nĩmo mendaa kũ run this country. Lakini twĩasya ata? Nyie, ona ũmũnthĩ, keka ninyie, ndiema ĩw'a woo. Ti ũw'o? Na ndiema kũ complain. Na nũndũ nĩwasisya valũa ii syĩ vo, na wĩvĩte ndĩĩ, na nĩ syĩndũ syĩ actually twĩkĩie katika public domain. Now, yu, ĩla ũkũka kwasya kana ve iwanza ingĩ mbingĩ, aa mwesĩ, nũndũ nĩmesĩ ve na iwanza ingĩ mbingĩ, etha methĩie kĩĩ kĩ booked, no me mathi makosa kĩngĩ, ketha ti matharau na kyaũ, na kĩfua. Na nũndũ no tĩsĩ ũndũ country twĩthaa ĩlĩ, in most cases, matharau asu na kĩfua nĩtũmĩkaa mũno. Lakini ithyĩ twĩ na thĩna, nĩtũũmantha vandũ vangĩ. Ona twĩ na problem, nũndũ twĩkwenda ũsukumana na kyaũ, na andũ. O mũtetie, mwĩ na problem. Na lakini kotwema kũteta, nũndũ twenda onia mwene nthĩ ata? Twenda ũmwonie kĩndũ kĩmwe, kana kĩndũ kĩla twĩthĩĩtwe tũiweta kya matharau na kĩfua, na kakwonany'a nĩkwĩtha nĩwe, you are so and so, nĩtwaĩlĩte ũkũmanya kana wĩ va, we lead the country. Okay. Na kĩndũ kyu kĩ lead to what? Kwoou nyie, for example, keka ninyie Anastasia, mũndũ ona ndesĩkĩe ninyie numĩte va, nĩ mũndũ yoka ya book va stadium. Na ndi book tene, yĩmaanisha nafasi isu ndinengwa. Nĩkwĩtha ve angĩ mooneka nĩmo matonya ĩka ata. And it is wrong. Na atongoi ala mevo, maĩlĩte kwĩtha, tũtekwĩtha, tũte selfish. Twaĩlĩte kwĩtha twĩasya tũtũmĩe haki. Okay. Etha nĩ ũla wũkie mbee ya book, anengwe nowe. Lakini vaikatw'ĩke ũũ ũngĩ nĩkwĩtha yu nao no, that is wrong. All right. Ona wĩ mũtongoi, nĩwaĩlĩte kwasya, that is wrong. Nũndũ nĩmesĩ ũkweli. Yeah, yeah. Nĩmesĩ kana metũmĩa kĩthũi, na nĩ matharau, it is wrong. Okay. Na nokyo tũkwasya, makatharaũĩaa mwene nthĩ wa kawaida all the same. Twaema kũsalukya, mwene nthĩ wa kawaida vayĩ ĩndĩ ũkesa kuma vaa akomane na ũngĩ. Na ĩkyo kĩtuma ona matelemile. Mheshimiwa Mung'ata, watose wona silikalĩ ta ĩkũ frustrate Kenya Kwanza, nũndũ wa kĩndũ ta kĩu, watata kwĩthukĩĩsya Mheshimiwa Anastasia, onake aineena, ndena mũyo ĩũlũ wa ngewa ĩsu. Wona nĩ maũthĩny'o. Yu, Nĩona. Kĩndũ kĩu onaku wakĩsisya nesa, twĩsyoka vala vandũ nĩnaweta kana atĩ tĩtĩ need campaign law ya regulatory framework ya campaigns. Ketha ve kyama kĩendie kyaĩva facility, na nĩkĩenda ũmĩtũmĩa o mũthenya ũilye ta very important katika history ya this country. Na ĩtĩ ona facility ĩsu mũndũ ũla ũkũmĩacquire, ĩketha yĩna competitive advantage. Nũona, yu twĩna campaign law nĩ ũregulate. Tĩkasya ene mũndũ ũla eenda ũtũmĩa mũthenya ũũ, aĩve mbesa siana ũna. Maybe mũthenya wa mwiso nĩ milioni 1. Mũthenya wa kelĩ mwiso is this much. Something, some regulatory framework. Vaketha ve kyama aggrieved, kĩtha kyaĩvie mbee wa kĩngĩ, na kĩĩ nĩkyo kĩnengiwe license. Nyie nĩona labda yu vau ve dispute, na dispute ĩsu no ĩresolviwe nĩ IEBC, nũndũ IEBC yĩona framework. Nũndũ kwĩanana na maũvoo ala nĩsĩ nĩ kana tiaĩ nĩ kyama kĩngĩ kyaĩvie, nĩ Kenya Kwanza, then ũtw'ĩka ve ũmbano ũngĩ nĩ ta wa kũtwaĩsw'a mboya kĩwanzanĩ kĩu. Nũndũ Azimio maketha Uhuru Park mũthenya ũsu wa Vai course of action. Ĩndĩ ũndatio yo kotinĩ, ĩkasya ene nithyĩ taĩvie mbee, Na inewa priority nĩ judge. Judge ayumya order mainewa mayo. Isu nĩ, asu nĩ andũ aggrieved. Ona nye kwanza nĩona ta competition ya DSC. No, no, no. Ti competition ya Azimio. DSC nĩ, ketha UDA nĩvatiwe nĩkĩ ĩkwasya nĩ Azimio? Mimi sielewi. Nĩkĩ mekwasya nĩ silikalĩ, eh? Na meona Azimio. Oh, Azimio nĩ silikalĩ tayari? Me asu. Nũsĩ twasyu nĩkĩ? Nĩona ta tio ta nũndũ ĩ, nĩkũlya kũlyo. Prayers ino sikwĩkĩwa vaa yaĩ. Prayers ii sikwĩkĩwa vaa na nĩtũĩvĩte. Si ndio? Nĩkĩ itatwawa Kasarani? Ndio kĩtumi wĩw'aa syĩndũ imwe na nĩwĩ ta atongoi. Mheshimiwa, wĩ lawyer. Aka law will minimize suspicion ĩla yĩvo nĩ yingĩvie. Nũndũ labda ngakila sio, nĩendete natulwa ngasya no UDA. Wakili, na ninyie Erastus, wambĩtĩkĩlya wakili, yes, kana ũndũ ũmwe. Mũkamba asya ngitĩ ya ũkũma no ya ũkũma, ona ũkamĩkĩa va ndĩema ũkũma. Ũmũnthĩ wĩna thimũ mũno. Yu Kenya Kwanza, Kenya Kwanza mayĩema ũlonza ona mana, yu mekwatĩsya, ũũ nĩ mũndũ endete ũvoya. Ona kau nĩona ta wĩa wakw'o, lakini nĩka nĩwetaa ũu, nũndũ no ũw'o. Ũũ nĩ mũndũ endete ũvoya, endete mboya. Ti Azimio makomboa kĩwanza. Lakini nũndũ wa kwenda kũandaa Kenyans, kwĩtw'ĩkĩthya kala kamindo konzu kauĩĩe, wĩw'ĩwe tei, nĩ lazima makekata, makalonza. O mana mana. Yu silikalĩ yauma va mboyanĩ. Nenda kũkũlya kũlyo. Na nĩw'a Azimio nĩ silikalĩ. Mwatũsũngĩe ĩ. Na wala maplanĩte mindono ya kuhusu prayers. Pano. Watũvukĩte, nũtũtavye nawe. Aye, ti nyũmesĩ, nĩwĩsĩ nĩ nyũmũteta. Nĩwĩsĩ, ũkwai ũũ, jamaa ũũ, I mean, mheshimiwa va, nĩwĩsĩ, eka ngũtavye, nĩwĩsĩ kĩla tũũweta. Na akete kwĩvitha, na nũndũ nĩwĩsĩ kana hustlers aingĩ nĩ makuma ngalĩko ĩya na ngalĩko ĩno. Yani, Ilovi nĩsĩ nĩwĩsĩ kĩla ngũmaanisha. Tũikwenda kũthi vaasa vandũ mũndũ kũtũmĩa tikiti. Twenda vandũ vakuvĩ movika vala mekata. Na nũndũ serikali nĩmene kĩĩ, maĩlĩte ũtũmĩa kyu ta excuse. Nĩũkũlya ĩ, wenda ũmbĩa, tũivoyea vandũ vangĩ, no vau tũĩvĩte, tũthi tũkekata, tũkeke rally ĩtuvi ya mwiso. No vau vatonyeka, tũithi Kasarani, tũithi na ii nĩ prayers. Tũkũ invite kĩla mũndũ. Nĩkĩ tũthi vaa ve ithyĩ Kenya Kwanza vala tũĩvĩie, na ithyĩ tũĩvie twĩ ma mbee. Aya, na ĩndĩ nĩkwatia, mheshimiwa, wĩna kĩndũ kya kwongela ĩũlũ wa kĩu? Kĩla ngasya nĩ kana ketha nĩmaĩvie na mbesa syoo syareceiviwa, na mewa labda ve mũndũ ũngĩ anabu, kana ve any, ve some confusion. Clarity nĩtonya ũsikiwa, either makai kwa authority ĩla ĩlisia kwanza kĩu, na ĩndĩ kĩu kyaema. Vaio option ya kotini. Na nũkwona silikalĩ te kũnyamaasya Kenya Kwanza? Kwa watete ũsisya maũndũ ala andũ methĩĩtwe maikĩte. Nĩkyo kĩtumi wĩ ndyasya. Kĩsiasa labda ii syonthe syĩthaa syo suspicion. Ona vaa nĩ vano rĩu nĩngũ compete noya. Nĩkyo kĩtumi ngwasya syĩndũ ii syaĩle ũmanagiwa na framework ya kĩ. Saa maitũ nasu masembete, ndanamba ũsoma motũmani. Ve o maũndũ angĩ we, ũmũnthĩ kwĩ ona maũndũ maingĩ. Ĩũlũ wa ũkunĩkĩli kana opinion polls. Nĩ kĩndũ kĩmwe kĩthĩĩtwe kĩete ithyũvya mũno. Na opinion polls syĩthĩĩtwe siyuma sya Infotrack, sya TIFA, sya makundi o kĩvathũkang'any'o. Na syĩthĩĩtwe syonany'a Mheshimiwa Raila Odinga wa Azimio One Kenya Coalition Party atongoetye, na Mheshimiwa Ruto kwa savalĩ mbingĩ nĩwĩthĩĩtwe aivũthĩĩsya opinion polls isu, atasya kana opinion polls isu no sya kwonany'a kana Raila nĩwe ũtongoetye na ethĩĩtwe aitongosya nthĩnĩ wa opinion polls, na kana me kũu nĩ kenda asindwa akalea ũnyuvani. Ũmũnthĩ, ĩkundi yĩtawa Intel Research Solutions, IRS, nĩwĩthĩwe nayo yavikĩe na kumya mawoni mayo ũmũnthĩ, na yavikĩĩa na kwasya kana Mheshimiwa William Ruto nĩwe ũtongoetye na kĩlungu kya 55.5 ĩũlũ wa ĩana, nake Mheshimiwa Raila Odinga ena kĩlungu kya 44.2 ĩũlũ wa ĩana. Ũvathũkanu na ma opinion polls ila syĩthĩtwe syumwa nĩ Infotrack, TIFA, na isu ingĩ syĩthĩtwe syonany'a Raila e ĩũlũ. Mheshimiwa Nzangi, tũyoka kwaku ngewa ĩno ya opinion polls. Kya mbee, nũmĩĩkĩĩaa, na kya kelĩ, opinion poll ĩno yumiswe nĩ IRS na ila ingĩ syĩthĩtwe syumwa nĩ TIFA. Nĩkĩ syũtiana kĩthemba kĩu? Ĩno yasya ngania nĩwe ũtongoetye, ĩno ĩngĩ ũnĩ ĩtasya ũya nĩwe ũtongoetye. Wona kĩitata ta kũkoloka mwene nthĩ. Kĩndũ kya mbee, siasa nĩ kaũ, na ũla wakũnana alekya ũla ũngĩ nthĩ nĩwe mũsindi. Opinion polls ithi no syĩthe sio ndĩvĩe. Ruto amanya ũw'o kabisa nĩ mũlekye nthĩ akaia kaĩva ngenda imwandĩke ona tũkaunte kĩu, kana o vice versa. Nye nĩĩkĩĩe result ya mwiso ya mwene nthĩ kura syatalwa. Mũsindi amanyĩkana kula syekara syatalwa. Syakũnwa. Yu opinion polls ii no mind games sya andũ kwĩvanga, ũndũ maĩle kwĩvanga. Na nengĩ, sometimes imwe nĩ sya ũw'o, ingĩ nĩ sya ũvũngũ. Tondũ imwe no syĩkwe, ta yu nye nĩ kwĩka my own analysis. Ta yu wodinĩ yakwa nĩnĩkaa o ngoka ngeka my own analysis. Ũkamanya ũndũ ũendee. Fulani fulani, ngamanya ũndũ nĩendee. Na ngĩkanĩasya na ala angĩ. Lakini nĩwĩsĩ ĩsu nĩ yakwa na ninyie nĩsĩ ũndũ nĩkie. Yu ithi ingĩ syĩkĩtwe na andũ angĩ, ndũtonya ũmanya nũ ũla wĩvie. Na saa ingĩ ũla wĩvie nĩwe ũnengawa. So at the end of the day, opinion poll ĩla ya w'o nĩ kura syatalwa. Na nĩ ya matukũ 9 mwei wa 8. Wa 8. Na nĩvo ngethwa nĩ MCA wa Makima o ĩngĩ. Makayaa ma Kenya Kwanza mayĩya mbavu. Azimio twosa silikalĩ. Mheshimiwa Anne, kwa ndatĩka ĩmwe ĩũlũ wa kĩu. Ĩũlũ wa kĩu kĩla ndonya kwasya, nĩtwĩsĩ kana syĩndũ ii syĩthĩtwe iyĩvĩwa. Methĩtwe mayĩva nĩ kana syonany'e kana nĩmaendee nesa. Nĩ kana, nũndũ no twĩsĩ ala masembaa kotinĩ masindwa. Ithyĩ nĩtwĩ ready for kũsindana namo. Lakini nũndũ nĩmasensie defeat, methĩtwe makwĩva, mayĩva andũ meke opinion polls. Nĩ kana sifeve. Nĩ kana sifeve a certain candidate. Nĩ kana vaa mwiso masindwa, mambĩsye kwasya ĩ, ona opinion polls sinoonanasya ũna na ũna. Yet nĩmesĩ makĩlĩte kũĩvĩa. Nĩosa, ona ndikwosa mfano na President William Ruto na Raila. Nĩosa mfano na Anastasia. Oyu before twambĩsye show, ve opinion polls ngũmonasya vaa. Na namanye ndĩtawa Kavali. Lakini ũla twĩ nake katika ground, nĩwendie aĩva. Nĩ nickname yaku, eh? Nĩ nickname, yes. Nĩ nickname. No, aiko ndi katika ballot. Yu na mũndũ wombĩta Kavali, nĩ mũtũi wakwa vala numĩte. Lakini mũndũ wa Ndalani, ndesĩ, esĩ mũtoto, ila ya siasa. Lakini ndesĩ Kavali. Na yu Kavali katonya kũapia ata katika opinion poll? Vai ũndũ katonya kũapia. Kwa hiyo ĩkwonethya ata, in the first place, mũndũ ũũ nũkoseete. Vai ũndũ mũndũ ũla wĩsĩ wĩa wake na kĩla ũendeesye na ũkwĩka opinion polls, vai ũndũ ũthi akatũmĩa syĩtwa ĩte ya mũndũ ũla, candidate ũla ũkwĩtya kĩvĩla. Na ĩndĩ twasisye ii ingĩ sya vaa ĩũlũ, mbingĩ syasyo sikĩtĩte kũĩvĩwa. Na yeno ya ũmũnthĩ ĩkwonany'a Ruto no ũtongoe. Oyu ithyĩ andũ ma Kenya Kwanza, twĩkwenda opinion polls ila tweyĩkĩa ithyĩ ene, ila already twĩyĩkĩte ithyĩ ene na itwĩkaa. Onakwa nye mwene nĩkaa syakwa, nye mwene privately. Lakini andũ angĩ nĩ mũvuko wĩka ata ũneena. Kwoou ithyĩ ila mo release, ma release, we don't, ona tũi bother about them. Tũiendaa ũmanya kuhusu opinion polls isu nũndũ mbingĩ syoo nĩ ila sya ũvũngũ. Okay. Eka yu kũka mamaumisye ũmũnthĩ, eteela yu wone ũnĩ na ũke na ũke ũsu ũngĩ kĩla mekumya. Kuenda wanga no ta yĩ ĩtĩsya ma. Ti ĩtĩsya yo, ũguo syeka na ithyĩ twamũka ithyĩ ona kĩtũsumbũaa. Ũla opinion poll ya mwiso nĩ ĩla ya mwene nthĩ. Ũla ũkaa kũna kura matukũ 9, o ũndũ mheshimiwa wasya. Kau nĩnetĩkĩlana nake. Mheshimiwa Mung'ata, opinion poll. Yes, opinion poll. Ona ĩsyĩtwa opinion. Opinion, no, nĩ woni. Woni. Nĩ woni. Na ĩndĩ mũlengo wowote ũle, no kwĩthwa na mawoni ala mekwenda. Kĩu ta kyaĩle ũvotha na kũ attract any animosity ya debate. Azimio, Kenya Kwanza, meke ma opinion moo, whatever they do, lakini mwene nthĩ akamanenga the actual result, which is the vote. Nĩkwatya wĩ nyonthe mwakwatĩanĩa ĩũlũ wa mwene nthĩ nĩwe mũthya. That, mwene nthĩ nĩwe wĩna the final say. Yeah. Alright, na ĩndĩ nĩona masaa maitũ masemba mũno, nĩenda tũmine maũndũ nĩwĩsĩ nĩ maingĩ mũno ma ũteti. Twĩmina ũmũnthĩ. Na ndienda twĩtĩkwa vaa mũno nĩsĩ ũnĩ. Mwĩona schedule yenyu ya campaign, na ĩndĩ ona asyaĩĩsya onamo meona maũndũ maingĩ ma kwĩka. Nĩenda ũsoma soma motũmani, nũndũ nĩmwathie ngũsoma motũmani menyu. Na ndĩsyokethya kwa atongoi, maneena ndeto syoo sya mũthya tumaalĩte ĩũlũ wa kĩla tũendee na ũneenea ngalama ya mĩkalĩle na maũndũ aa ma ũteti. Kwoou nĩenda atongoi nenyu mwĩthukĩĩsye ene nthĩ ũndũ mekwasya. Nĩenda kwambĩa na page, vaa ve page-inĩ yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, ve andũ makwasya ndisomaa motũmani moo. Semba oyu nthĩnĩ wa page yakwa na wĩ follow nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Enda ũ type vau Facebook na wĩ follow na wĩ like na wĩtie ũtũmani waku vu nĩngũsoma. Eka nambĩĩe na mũndũ ũkwĩtwa Silveria Mwana BK asya, nĩenda ũndavĩsye atongoi asu atĩĩ, ũla ũketha president wa Kenya come September 2022 ndaketha kuma mbaĩnĩ ya Kikuyu kana Kalenjin. Kenya ĩna mbaĩ over 40, na kũitw'ĩka atĩ no iveti sya mbaĩ ilĩ itonya kwĩtha nomo masyaa president. We, akĩu nĩ woni wake. Nũngĩ kwake mũndũ ũkwĩtwa Mike, embea nĩ Michael nĩ ngalĩko sya Pipeline, twajua baba sisi. Ĩsu nĩ page-inĩ yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Nake Eric embea Mũng'ata tosha nĩkiwa ngalĩko sya Kangundo. Nake Angeline embea hawa watu wa UDA shida ni nini? Kwani hata rais akisema unga iteremshwe, kwani imeteremshwa kwa watu wa Azimio peke yao? Nzangi anaongea ukweli. Ni Mrs Joshua kuma Gikuru, Gikuru Makima. Vetawa au mheshimiwa? Gikuru? Ya, vetawa Gikuru. Kũ nĩ ngalĩko isu sya kwenu. Twĩthaa na masyĩtwa ma mĩthemba mingĩ. Oh. Nĩ tondũ ĩtũvulene. Okay. Na ĩndĩ maũtũmani mathiwe nĩ kwa masema. Okay, aya, nĩona maũtũmani ma ala nende nosoma ngalĩko ya page yakwa mambo ũsemba. Eka nĩsombe Facebook, Facebook, mũto, not Facebook. Facebook nĩambete wana, nĩete wana. Kũu mũtaanĩ nĩw'aa matasi. Eka nĩsembe YouTube, YouTube yĩ sawa, na nĩona mokĩte kũka. YouTube ngwĩe nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official. Twambĩa na ũtonda nasoma ũtũmani wake. Mr Erastus tavya Mr Nzangi maeke siasa sya ũndikiteta, nũndũ siasa syathela vai mũndũ ũkathama Kenya, asla akosa ũtongoi mapema. Alfred Masai. Sarah Kilonzo, yĩla twaĩ kwa NASA, mbona matũthĩnasya ũu? Oyu nithyĩ tũũya nyama namo memelya mata. Stephen Mutua, Alfred, ũsu asũngĩa mũsyĩ ũngĩ. Mama ũsu wa Kenya Kwanza e sawa, Mũsyoki Maithya. Nake mũndũ ũnwĩtwa Stephen Mutua easya Makima vai hustlers Azimio ndani. Nake mũndũ ũnwĩtwa Maclad Tush, Musavi Wiper gave wrong leaders, or ndinaelewa kĩu, leaders and threw away the best. So that's why it's unfortunate for place like in Machakos. Oh, okay. Africa Catholic TV, okay. Asya Vasongwe, Steve Maingi, Erastus tavya Kamũtoto akũnĩte syĩndũ nai. Njĩsĩ Kamũtoto akũnĩa nai va. Nake mũndũ ũnwĩtwa Bo, asya Mũsyoki Maithya, sisi tunajua Ruto. Na wa mũthya ngalĩko ya YouTube, Vincent Ngulu asya Makima nĩ Nzanginated. We are firm and hopefully we shall make Azimio the next government. Eka nĩsye kana Facebook nĩ ya behave. Facebook yĩthĩa na tũmawĩku tũnini, ĩndĩ eka tũsisye. Facebook nakwĩa nĩ Mũtongoi TV na Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Ũno easya, we Erastus nĩ niko wa mbua. Ruto the fifth, Azimio haiwezi komboa Wakenya. Kambas, please, let's be wise. Kethia Kamũtoto sana. Okay. Tũke kwa mũndũ ũnwĩtwa Jackson na Kimatu from Mwea. Easya, Erastus uliza Nzangi, if Ruto is elected as the fifth president, will President Uhuru Kenyatta hand over in peace since he has publicly shown his side to support Raila? Nĩkĩ meũlea kana Uhuru nĩweekie naĩ ta mũsumbĩ kũ support particular person? Na ĩndĩ Mheshimiwa Nzangi nũsũngĩe kũlya ĩsu tũimina, ndũkolwe, ĩkĩe akilinĩ. Wĩw'a Terasto, we Mũng'ata, okay, ni sawa, Jmo. Hello, Erastus, ni kweli kama serikali iko side ya Azimio? O, si ati serikali side ya Azimio, ni woni wake. Aha, nende na kũmina kĩlungu, na ĩndĩ maũtũmani nĩ maingĩ mũno, by the way, maũtũmani nĩ maingĩ pyũ. Na twĩsomi na onthe, ĩndĩ nĩenda kũsoma soma o nusu nusu, wĩsaĩthĩa nĩ twavikĩa na kũmolanga. Tũke, nĩenda kũka kwa page ya Mũtongoi TV yu. Mũtongoi TV, ũnwembea nĩ Michael Baba the fifth. Ndĩyathi vendi. Na ĩndĩ twendee na kũmina Mũtongoi TV page, ketha ndwesa like, by the way, like page itũ. Ũsyaĩĩsye nĩ ketha ndwesa like, ti ũseo. Kwoou like page, na wĩ follow, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Enda like na wĩ follow, nĩ kenda wĩsĩthĩwa na twauma vaa no tũneenani. Watũma ũtũmani nzũngĩa, lakini ũtũmani wĩ na ũima na wĩ ũkonia wĩa. Tũke kwa mũndũ ũnwĩtwa ũ. Nĩnavika vu, nĩnavika vo. You mean you people, you can't. Ai, we, Isaac Safari, kana makasiriko. Ndiko nĩ ndaka, Erastus ngelesye Mũng'ata na asu angĩ, noya mheshimiwa ũsu ũngĩ aeke ũkenga andũ Uhuru oosie Raila, nĩ kana maseũvye BBI na nĩo mathĩna wa onthe. Nake kocha Muna ayasya number one nĩ Ruto, kwa matusi akimwa. We, okay. Erastus opinion polls ĩsu sya nza syonthe nĩ sya w'o. Okay, Deacon Ndaka. Dominic Amula, mbesa sya kũkambeini ayoneke, o syoneke. Ũno yasya ngalama ya mĩkala yambataa nĩ kana mbesa sya kambeini syoneke. Kenda atongoi mamanthe mbesa sya siasa, ũnetwa Jesse Mbithe. Nake Josephat Mũlei asya mendaa mbesa sya ũkambeini. Ii, ene nthĩ meona ngalama ya mĩkala yambataa nĩ kenda kwoneke mbesa sya ũkambeini. Kethya ka mũtoto nĩ Emmanuel Mũtuku kuma Mwamba. Okay, ndio. Mwambathana. Mbathana. Oh, nĩ ngalĩko sya Yatta. Okay. Kwĩsotembea Yatta o masyĩtwa asu mamanye onthe. Stanley Mutiso, Azimio oka nĩmo twĩsĩ Erastus matavye nesa mũno andũ ma Kenya, dash, dash, lakini ĩtawa Kenya Kwanza, ndongo ya kyama kya UDA, William Samoei Ruto akatongoesya andũ make mekale dash, dash, Sugoi. Aya, nĩtwamina motũmaini maingĩ masaa nĩmo tũte namo. Nĩ matukũ aa measya, mambo ni mengi, masaa ndio machache. Mheshimiwa Nzangi, ve ĩkũlyo wakũlw'a, ana nĩũnenga ndatĩka ĩmwe na nusu ũsũngĩe, na wĩneena ndeto syaku sya mũthya kwa mwene nthĩ wa Makima na kwa Mũkamba w'onthe, ĩũlũ wa kĩĩ twaneenanĩsya. Asante. Nĩambĩĩa na yĩkũlyo ya kana Uhuru, tondũ nĩwawetelile, we e support ũ kĩvĩlanĩ kya ũsumbĩ wa Kenya kĩla wĩkalĩle, kana akanengane ũvyũ in case Ruto asinde. Ve syĩndũ ilĩ tofauti nthĩnĩ wa maisha ma mũndũ. Ve wendi waku ta mũndũ na ve ovisi. Presidency nĩ ovisi. Yes. Na nĩ responsibility ya ũla wĩkalĩle ovisi ũsu kwĩka ũndũ sheria ĩkwasya kuhusu ovisi ũsu na handing over. Kũu vai vandũ wendi wake ta mũndũ wa kwasya ngania nĩwe nĩkũnĩa kura, waĩlĩle kwĩtha ũivĩndũa sheria, tondũ tiwe mũseũvya wa sheria, na sheria nĩ ya Kenya. Kwoou vai kĩndũ kyaĩle kwĩkĩa andũ nzika. Maĩle ĩtha mesĩ kana etha Ruto makamwenda mũno, mamũnenge kura syoo, nĩna mũĩkĩĩo kana Uhuru aka hand over. Okay. However, yes, nũndũ wa wia wa kawaida, mũndũ wa kawaida ndaema kwĩthwa na wia wa atĩ, yu vaa vathi ũu ti ta nganewa, nũndũ no wĩsĩ ti ta ekwata. Ũndũ wa kelĩ, andũ makwa ma Makima Ward, nĩenda ũmũtũngĩa mũvea nũndũ wa myaka ĩsu ĩtano mwanenga nĩmũthũkũme, na nĩnĩmũthũkũmie na kĩthito. Na ndaminĩte, no nende ũmũkũlya o ĩngĩ, mũndũ ũngĩlĩĩle o ĩngĩ, nĩ kenda nĩtonye kũendeesya wĩa ũla twambĩĩe. Nĩmwĩsĩ vala tumĩte, nĩmwĩsĩ vala tũĩ, nĩmwĩsĩ vala tũendete. Mũkamba w'onthe Kenya, na andũ onthe ma Kenya kwa jumla, nenda ũmatavya kana kũmakũlya kwa ndaĩa, matukũ 9 mwei wa 8, tũkũne kura na nzĩa ya ũuu. Enda balotinĩ, enda ũnyuve mũtongoi ũla ngoo yaku yendie, na ũikwata nzĩa ũsyoke na mũsyĩ, na kura ĩla ũsyumĩla, ĩtĩkĩla ũndũ wendi wa ala aingĩ wĩkalile, na ũyĩtĩkĩla ũla twasya Kĩkamba twasya Erastus, ũla watwaa mwaitũ nĩwe ngeta tata. Lakini mũno mũno ngĩmea, twĩtĩkĩle kũneena wasya ũmwe, na wasya ũsu nĩ wa Azimio, silikalĩ ĩla yaĩlĩle kwĩtha ĩtonya ũsũvĩa mwene nthĩ wa Kenya. Okay. Mũvea. Ĩĩ. Na ĩndĩ ti mũvea mũno Mheshimiwa Philip Nzangi, MCA wa Mwea, wa Makima, kũya Mwea. Nĩkwatya wauma kw'o. Na ĩndĩ yĩ savalĩ yo ndaasa, na nĩ mũvea nũndũ nĩwavika. Nĩ natavya atongoi ano kana mũtongoi ũla wĩtawa na ayĩtĩka, ũsu nĩ mũtongoi, ĩndĩ kwĩ atongoi. Na ndinaweta mũndũ. Nĩtũmesĩ, na mwene nthĩ nũmesĩ. Ala meũkengaa kana makavwĩka na makavwĩka. Na ĩndĩ ũmanenga kula na maithi. Yu mokie na mbesa, ĩsũvĩe. Mheshimiwa Anastasia. Nyie nakwa kĩla ndonya ũneena ndeto syakwa sya mũthya, nĩenda ũneena na mwene nthĩ wa Yatta. Na ndimwĩa ta ũũ, nyie Anastasia nũkiĩtye kĩvĩla kya Yatta ta nĩ mũmbunge wenyu. Na nĩ mũndũ mũka wa mbee na mwana youth kwĩtya kĩvĩla kĩĩ, nĩmũkũlya kwa ndaĩa mũngũnĩe kura syenyu, nĩ kana nĩmwĩke nesa, nũndũ wendi wakwa nĩ kwĩka nesa, na ithyĩ aka tũkaũlũnga. Maũndũ methwa makũnĩtwe o ũndũ ũla ũtaĩlĩte, nĩtwaĩlĩte kũka tũkalũnga. Na nũndũ Yatta tũyaatongoesw'a nĩ mũndũ mũka kuma independence, namũkũlya kwa ndaĩa mũngũnĩe kura syenyu, nĩ kana nĩmwĩke nesa. Na ĩndĩ, tũivoye ala onthe meĩtya ivĩla tofauti tofauti, ona ala me katika syama ingĩ tofauti, ala me katika Azimio, monthe tũmavoye nũndũ ũndũ ithyonthe twĩw'ĩte katika kwĩtya kĩvĩla kĩĩ, Ũndũ Satani ũmbatĩĩte, na ũndũ Satani ũmaatĩĩte no ũndũ ũmwe, na tweawa twĩw'ĩane tei na tũyendana. Ũu namũkũlya kwa ndaĩa, mũtũvoye ithyonthe ala twĩtie ivĩla ino. Na ĩndĩ, o ũndũ Mheshimiwa wasya, mũthenya ũsu matukũ 9, twĩyumĩlye ithyonthe kwa wingĩ, tũkũne kura, nũndũ kura yaku nĩyo sauti yaku. Ũkũne kura, na tũikũna kura syĩ na mũuo. Tũikai kũete thĩna wowote tũikũna kura. Na ĩndĩ wamina ũkũna kura, enda weteele mũtongoi ũla ũkũsakũa. Na twamina ũsakũani witũ, tũkaendeesya Kenya yitũ nesa. Lakini ndimũkũlya o kwa ndaĩa, twĩthe tũkyene tũisakũana. Tũikekĩsw'e mbemba tũtome nĩ kana tũsakũane. Twĩthe tũkyene na tũisakũa atongoi na ala mekwenda maendeeo. Nũndũ yu Kenya vala ĩvikĩte, nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩ na maendeeo maingĩ isionĩ sitũ. Nĩmũkũlya kwa ndaĩa, tũ make decision kana ũamuzi waku wĩthe wĩ wa ũĩ, na tũikasisye mbesa ila tũkũnengwa katika ground. Mũndũ oka ayũnenga kĩndũ, aũnenge kĩndũ ĩ kana ũmũkũnĩe kura, aiye. Sisya mũndũ ũkũka ĩ kana akũ appreciate nũndũ wa kũka kwĩkala nake, lakini ti aĩ aũnenga mbesa nĩ kana ũmũkũnĩe kura. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno, Mheshimiwa Anastasia Mwendo. Wambĩa ya siasa nĩ kamtoto. Ĩĩ, mambĩtaa kamtoto. Kamtoto. Ya siasa, okay. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno, ũsu nĩ Anastasia Mwendo, ete kĩvĩla kya ũmbunge, kĩlĩo mbunge kya Yatta vaa kauntinĩ ya Masakũ, na tikiti wa kyama kya UDA, Mheshimiwa Nzangi, ena kyama kya Wiper. Mheshimiwa Mung'ata, twĩmine ndatĩka 1 na nusu. Ĩĩ, asanda, asanda mwene nthĩ nũndũ wa kũtũsyaĩĩsya kĩlungunĩ kĩu, na mũvea mwingĩ kwa Mũtongoi TV. Mũtongoi TV nĩyendee na kũamũkya mwene nthĩ, na nũseo nũndũ wa ũtetheesya mwene nthĩ kwambĩa ũmantha atongoi. Kwa Nzangi, asanti sana nũndũ wa kũvana naku ũmũnthĩ na Mheshimiwa Kamtoto. Mwene nthĩ nĩmwoona atongoi ala twĩ vaa ithyonthe ĩtetĩkana kana kũi kĩndũ kĩtawa suti. Syama ii sya mũlengo syĩkomanĩwa vaa ĩũlũ ve mũsumbĩ. Kũũ kũngĩ syama, mwene nthĩ amanthe ndongoi ila itonya. Nĩ kana nthĩ yaitũ yendee na mbee. Nĩtwĩona kana atongoi kũũlũ maina thĩna, lakini kũya ta kũya nthĩ twĩona imwana iisa ũkongana, isapoti aheshimiwa tofauti, tĩkũlya mwene nthĩ, tĩkũne siasa sya mũuo, tĩketĩkĩla ũtũmĩwa naĩ. Ĩvinda yĩĩ nĩyĩvĩtĩte. Yu tatiele matukũ asu 18. Yes. Na nithyĩ tĩkatiwa nthĩ ĩno. Na ndongoi tieka ũsyona. Kwoou nĩngwasya siasa tĩkũne sya mũuo. Okay. Na tiendee, Mung'ata nũkwĩtya kĩvĩla kya Senate. Na tiasya kana ĩvinda yĩĩ tĩkũne ikula mũndũ ũla ũtonya. Nĩnĩeleetye nesa kana Senate nĩ nyũmba ya ũseũvya sheria, na tasisya nthĩ yonthe, Senate nĩ upper house mũno mũno, wĩa ũla mũnene nĩ ũsu wa ũseũvya sheria. Nũndũ sheria, vandũ nĩngũeleasya kana budget syonthe nĩ mwĩao. Mwĩao nĩw'o ũkuaa budget. Na mwĩao ũsu ũseũvaw'a nĩ mawakili, nĩ wakili. Na ĩndĩ, I am the most suitable kwĩtha nĩ senator wa Masakũ, kana tĩsongye Masakũ mbee. Yes. Matukũ 9, mwei wa 8 mavika, Mwai atũtethya, kũnĩai Mung'ata kula, tĩsukume Masakũ mbee. Ĩĩ. Aya, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Mheshimiwa Bernard Mung'ata, mũkiti wa kĩvĩla kya ũseneta kauntinĩ ya Masakũ na tikiti wa kyama kya Maendeleo Chap Chap, na nĩwe waĩ spika wa mbee nthĩnĩ wa kaunti ya mbunge ya Masakũ. Na ĩndĩ atongoi, ti mũvea mũno nũndũ wa kũka masaanĩ asu ma wasu, na ndiũmwendea ũseo nthĩnĩ wa masemba menyu, na nĩkwatya mwakwata ivĩla, simũ yakwa mũkosa. Mũkoka mũtongoi, nũndũ nasyo nũndũ kwa atongoi amwe, na no mesĩ nengĩ, ona manengwa kula nĩ mwene nthĩ. Maendaa Ilovi, mayũthoa nyũmba Karen, na mayĩkala ku. Makoka ĩngĩ ĩtina wa myaka 5 na ngalĩ kĩoo kiũ. Makuĩte mbesa. Na nũndũ nĩmesĩ kwĩ nzaa. Ũikengwa, wĩnyuva mũtongoi mũthũku. Kũu nĩkwĩa atĩ twĩthi ũnyuvaninĩ. Mĩthenya ĩsu ĩtielye nĩ 18, itwasye nĩ ta 17, nũndũ twendete saa 6. Mĩthenya ĩsu, sakũa mũtongoi, mũtongoi ũla ũtonya kũũtethya, ndũkakengwe na mbesa. Na ĩndĩ, ndanamba kũlwa, ve kĩndũ kĩtanambendeesya kĩthĩwe kĩinyaĩka mĩtandaonĩ. Na ĩndĩ ateti, kĩĩ nĩ kyenyu. Ti ũseo kũtũmĩa ĩsyĩtwa ya station ta Mũtongoi TV kwĩyaka kĩũteti, nũndũ ve opinion poll ĩmwe nĩmĩonie mĩtandaonĩ, ngalĩko sya Matũngũlũ yĩthĩwe ĩyumw'a, yasya kana kana nĩ ya kuma Mũtongoi TV, na yetha yĩnyaĩka mĩtandaonĩ kwonany'a ũndũ ateti ku maatĩanĩe kana mũteti mũna ena vinya na mũteti mũna ndena vinya. Kwoou opinion poll ĩsu andũ ma Matũngũlũ, ketha nĩmũmyonie na Akamba onthe, ĩyumĩte Mũtongoi TV, na nĩwonie nĩtwĩthĩiwe twĩkĩa kana ĩsu nĩ fake, ti kuma kwitũ, nĩ kwa kuma kwa, ndyĩsĩ nũũ, ĩndĩ no maũndũ ma kĩũteti. Na kĩngĩ ngũtavya mũsyaĩĩsya ndimina yu nĩ kenda nĩmine, twĩthĩana Wakyumwa nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, na Wakyumwa, o tondũ wĩthĩwa ũyona promo yitũ, kwĩna maũndũ maseo tũkũmbanĩsye ma kĩũteti. Twĩthaa tũyũka na sula mweũ nthĩnĩ wa kameme ka Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Kwoou Wakyumwa, tha wĩ metho mũno kuma saa 1:30 sya wĩoo maũvoonĩ maitũ. Wĩthwa ũyona maũndũ meũ nthĩnĩ wa maũvoo, maũvoo meũkonia ũsakũani na ũteti. Kwoou ndũkatĩe vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba na Mũtongoi FM. Lilikana Ĩkũmbĩ ya Siasa yĩthĩawa ĩmwe kwa ĩmwe Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Kwoou Wakyumwa twĩthĩane vo tũkũmbanĩsye maũndũ maingĩ mũno. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, kwa niaba ya ala mandetheesya kwaĩlya kĩlungu, mũkũni wa visa Joshua Philip kana Kamusu, na ĩndĩ director Madam Winnie Kanini, Maclof Alfred Mwalũko, na ĩndĩ mũndũ wĩ Brian, kĩkosi kya ũsakũani 2022, twatetheanĩsya twakwaĩlĩlya kĩlungu. Nĩkwendeea kĩwĩoo kya kwaĩla, tiwa nesa, no endeea kũkwama mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba.